thlacam. Ka hmuh te lai tin nitin ka hngak. Lawmhnak hnangamnak thinlung thar na ka pek. Nitin chunzan hngilh lo na ka ven. Tuukhal bangin na ka ven zungzal i dinhmun ti pawngah kan nunnak na hruai. Nifatin in thazaang thar na ka pek. Na dawtnak kong hi nifatin in ka sak lai. Na dawtnak a ngan zia nitin ka chim lai. Bawipa na sin lawng hnangamnak a um. A thiangmi zumhtlak cu nangmah lawng na si. Bawipa na min sunglawi chin ko seh. Tuukhal bangin na ka ven zungzal i dinhmun ti pawngah ka nunnak na hruai. Nifatin in thazaang thar na ka pek. Na dawtnak kong hi nifatin in ka sak lai. Na dawtnak a ngan zia nitin ka chim lai. Bawipa na sin lawng hnangamnak a um. sawklaw chungin Bawipa ka nunnak na kilven i nihin ka nunnak le thaizing ka nunnak Bawipa na ṭhawnnak kut chung an um. Ka hmailei kong hngal lo hmanh ning Bawipa na ka umpi. Tuchun caan zongah sunglawi tuk in kan nunnak lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian a min thiang thar um ko seh. Pathian lamhruainak thawngin thihnak darkhing a kan tlaihpiak i zawtfah mualphonak taktak um hraw lo tein amah tlang thiang ah thangṭhat khawhnak hi bantuk hi kan hmanmi hi pumpak kan nunnak cio kha van i check hna sih law kanmah thil ti khawhnak a si lo. Bawipa vel ngeihnak a si, a lamhruainak a si. Pathian tu nih sunparnak co seh law cu Pathian lamhruainak a hngal i nifatin ka nun hi keimah ka si lo Bawipa a si tiah a hngal i thlacamnak in siseh a lam kip in biakinn ah rak chuahnak in thangṭhatnak in cun pakhat le pakhat thazaang i peknak in sang le zawl kip ah rianṭuannak hmun zongah Bawipa a tlaihchanmi Pathian fanu fapa hna nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Le kan van dir ta lai i zaangfahnak tein kan keh kan vorh kha Happy New Year kan van i ti ta hna lai i dirhmun tein kan van dir ta hna lai. Kan kut kan van i tlai lai, Bible thiang ka rel lai i cucun thlacamnak kan nei ṭi te hna lai. Se. Tlai cung bak pei. Kha a sunglawi tuk hringhran. Na dam maw tiah kan i ti tikah hin ka dam le hme ka hon hi ti hi ol ngai in chim a fawi te. Sinain kan thinlung te a ṭhawng maw? Kan thlarau te a dam maw ti hi van i check chih a hau lengmang i hmai panh tein nan rak chuah i nan nun kan hmuhnak nih hin thazaang a kan pek cio ti zong ka van chim ka duh. Bible cathiang ka rel dingmi cu Isaiah dal 40 le dal thumnak caang khatnak in ka van rel lai. Israel nangmah an sertu Bawipa nih hitin a ti, na thinphang hlah, kan huhphenh lai, nangmah cu na min in kan auh lai. Keimah ta na si, tithuk na tan tikah na sinah ka um lai. Harnak na inmi nih an tei lai lo, mei-alh na tan tikah an kangh lai lo. Harnak na inmi nih an hliam lai lo. Zeicahtiah keimah cu Bawipa na Pathian ka si. Nangmah an khamhtu Israel Pathian thiang cu ka si. Nangmah luatternak dingah Izipt cu ka hlawt i Ethiopia le Sheba zong ka hlawt ko hna lai. Cathiang thluachuah a petu kan Pathian a min thiang thar ṭhat um ko seh. Kum hlun hi minung tampi nih kum hlun ah kan vanchiatnak vialte kum hlun nih kalpi cang seh law kum thar ah cun vanṭhatnak he kan kal khawh nakhnga tiah thlacam kan cah tawn nain cucu Bible ning a si lo. Kum hlun zongah khan Bawipa nih an umpi. A lut dingmi kum thar zongah an Bawipa he kan lut ṭi lai. Amah belte kum hlun caan na hmannak ah khan Bawipa duh ningin Bawipa lamhruainak chungah caan kan rak hmang maw? Kan caan hman ning tu kha zoh ṭhan hna sih law kum thar ahcun zungzal nangmah kan herh nun ṭha bik Bawipa nangmah aw nem lo nih ka hna a ka ngamter nangmah tel lo cun nun ṭhahnem lo tiah kan thinlung dihlak kan chan hna lai i Bible ca kan zoh tikah nifatin in na thin phang hlah ti hi ni 300 le ni 65 hi Pathian bia nih a kan ti zungzal. Sihmanhsehlaw kan thin a phan caan ah Bawipa nangmah hnemhnak in nangmah thawng in ka nung nangmah thawng lawnglawng a si tiah kan nunnak dihlak kan chan hna lai i tuchun ah kum thar nikhat ni ah biakinn ah ka chuak ti kha si loin nikhat ni ah Bawipa ka thinlung um ek in ka thangṭhat i Bawipa he pawlkomh ding in ka nunnak dihlak innka ka on i Bawipa nangmah kan chanh ti tu khan kan nunnak dihlak ong in thlazacam in i ap in kan program vialte chan in thla kan cam ṭi hna lai i a donghnak tu kha keimah nih tlang ka van kawm te lai. Kan dihlak thla cam ṭi hna usih. Hallelujah, hallelujah, lianngan tukmi kan biakmi kan Pathian. Na cungah kan i lawm tuk Bawipa na sinah lawmhnak bia kan chim. na min thiang thar um ko seh. Bawipa Salm hlas phuahtu nih cun maw ka nunnak Bawipa thangṭhat tuah, ka sining vialte a min thiang hi thangṭhat tuah tiah a ti bantukin tuchun ni caan ah hin kanmah le kanmah kan i zoh ahcun kan pawngkam kan zoh ahcun thinphan thlalaunak le Bawipa lungretheih vansannak in kan nunnak ah Bawipa a rak lut khomi a si. Sihmanhsehlaw zei bantuk caan kan nun hmanh ah nangmah he nun, nangmah he kalṭi, nangmah he zauṭi, nangmah he rianṭuanṭi, nangmah he khuasakṭi, Bawipa cu nun cu kan hman tikah Bawipa nangmah thawngin daihnak in lam na kan hruainak, na kan humhimnak, damnak na kan peknak, nifatin an ṭha chin pakhat hnu pakhat rel cawk loin Bawipa kan nunnak ah na ṭhatnak na kan muhter i kum thong nih kum 25 chungah CEBC zong kanmah nih kan tuah khawhnak lengin nangmah nih na thimmi hna na zulhdawi hna bantukin nangmah lila nih na kan hman caah kan i lawm. Na min thiang thar ṭhat um ko seh. Cu Bawipa a ra lai ding caan kum ca zongah hin Bawipa Laimi hna nih kum thar ni ahcun min ṭhami lawng i let ding si tiah Bawipa a tampi kan thinlung hi kan ralpa Satan rianṭuannak nih a thlem thluk tawn i sihmanhsehlaw kum thar a si ah nangmah he a lutṭi, nangmah he khua a sa ṭimi si na kan duhnak kha tuchun ah kan pemh i kan fian i tuchun ah ika mun kan rak rat tikah lungthin um ekin nangmah kan in thangṭhat khawh nakhnga Thiang Thlarau nangmah lila rak i phuang ṭhan ko. Thiang Thlarau kan nunnak lila hi nangmah lila nih kan hmang in sunparnak na co khawh nakhnga kan caan kan program vialte nangmah nih khuaruahhar in kan hmanpi law tucu ni caan kan hmanmi hi van con ṭhan tik zongah i lunghmuihmi chingchiah awk a tlakmi ni sunglawi Bawipa lunglawmhnak mitthli he kan lawi ni le caan sunglawi ah nangmah nih kan pawlkomh law caan kan hmannak vialte in kan telpi ko tiah Khamhtu Jesuh min lawng bochan thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Bawipa Pathian. Bawipa Pathian, na tuahmi thil vialte hi ka ruah tikah ka lung nih a phan lo. Arfi le khua, dawm le khuari hna nih khin na thil ti khawh nak kha an langhter ko. Fing le tlang le ramlak ah ka chawh tikah thingkung cung va te aw dawh ka thei hna. Tlang sang cungin khua le ram ka vun cuan i tiva te le thlizil thawng ka tei hna. Ka khamtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Pathian nih a Fapa kha zuah hin loin. cun a ka kalpi lai. Khi tikah a hmaiah kun in ka biak lai. Pathian a lianngannak kha ka chim lai. Ka khamhtu Bawi, nangmah ka thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamhtu Bawi, nangmah ka thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamhtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamhtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Amen. Atu cu kan dihlak tein kan mit kan van i chim ta hna lai. Le atu chim ka van duhmi cu 2025 chung zongah Bawipa nih a kan umpi le tukum zong Bawipa hrim nih a kan umpi lai. Le a caan tampi cu thaizing kongah siseh, hmailei kongah siseh, kan innchungkhar, kan nu le kan pa, kan fale ruangah siseh, sianginn ruangah siseh, kan lungretheihnak tampi um. Lungdong in kan um caan tampi um. Asinatein thawngṭha chimh kan duhmi hna cu caan vialte a uktu, uk khotu, zeizong vialte nawl a ngei khotu Bawipa kan nei. Le kan Bawipa nih zeizong vialte a kan tuahpiak khotu a si caah tu chun ah hin thlacam hna usih ti ka duh. Bawipa tukum hrim ah hin nangmah ai bochanmi ka si i zeithil ka ton paoh ah Bawipa nangmah sin ai lawmmi hnangamnak a neimi ka si khawh nakhnga Bawipa nangmah nih rak ka bawm law thazaang rak ka pe ko tiin Bawipa sinah bawmh kan har hna lai. Thiang Thlarau bawmh kan sawm hna lai. Le mah tiin nang thaizing kong thei thaizing kong zeihmanh ka theih ve lo timi in thangṭhatnak kan peh te hna lai. Kan dihlak in thlacam hna usih. Hallelujah ka Pa Bawipa na min kan thangṭhat. Ka Pa sungparnak le ngannak vialte kan pek. Ka Pa kum chung chung fa chung ka Pa Thaizing kong kei thei ka herh lo, lungre theipi ding zong ka ngei lo. A caan hmaan te nang rian na ṭuan ka hngal. Na khuakhan ning thei ka herh lo, ka caah a ṭha bik an si zungzal. Ka herhmi pakhat Bawipa nangmah ngei law, cucaah kan nun kan pe. Na kut chung lawng kei caah himnak, Bawipa na dawtnak lawng zungzal in a hmu. Vawlei nih chuahpimi nuam le lawmhnak zei ngei hna hmanh nih zeizong vial nakin. hmu. Vawlei nih chuahpimi nuam le lawmhnak zei ngei hna hmanh nih zeizong vial nakin kan nun nih herhmi Bawipa kan ngei cun kan nun tlam a tling. Cucaah ka nun kan pe, nuku chung lawng kei caah himnak, Bawipa na dawtnak lawng zungzal in a hmun. Vawlei nih chuahpimi nuam le lawmhnak zei ngei hna hmanh nih zeizong vial nakin kan nun nih herhmi Bawipa kan ngei cun kan nun tlam a tling. Zeizong vial nakin kan nun nih herhmi Bawipa kan ngei cun kan nun tlam a tling. Amen. Zungzal nangmah kan herh, nun ṭha Bawipa, nangmah aw nem lawng nih ka hnangamter. Kan herh ko maw kan herh ko, a zungzal kan herh ko, atu thluachuah ta pe tuah na si ka ra. Zungzal nangmah kan herh, run ka nei tuah. Tufor kan tikah a ka tei lo. Kan herh ko maw kan herh ko, a zungzal kan herh ko. Atu thluachuah ta pe tuah na sin ka ra. Zungzal nangmah kan herh, lawm caan zongah nangmah tel loin cun nun ṭha lo. Kan herh ko maw kan herh ko, a zungzal kan herh ko, atu thluachuah ka pe tuah na sin ka ra. Zungzal nangmah kan herh, na duhnak cu nifa ka tuahnak kha ka cawnpiak tuah. Kan herh ko maw kan herh ko, a zungzal kan herh ko, atu thluachuah ka pe tuah na sin ka ra. Zungzal nangmah kan herh, a thiang bikmi na mi ka siter tuah, Maw Pathian fa. Kan herh ko maw kan herh ko, a zungzal kan herh ko, atu thluachuah ka pe tuah na sin ka ra. Amen. Kan dihlak in chun hna lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Happy New Year. A din tuk thang deuh in kan chim lai. Happy New Year. Kan i lawm. Ka palhnak te ka van i phuang ta lai. Nizan zan ṭim kan vei ah khan kan chat chairman ka hong kai le happy birthday ka ti bak ko eh. A mak kho tak. Ai palmi nan um sual hnga dak maw ka ti lengmang ve le. Keimah lawng ka si zong le zei ti awk ṭha nan ka theih cang le te. Happy New Year si. A zei si zong le happy birthday ka ti zong le kum 2026 ta khi ka chim piak si rua tiah ka hei ruah ṭhan le ka hna ca ngam pah. Zei si zong le Pathian nih a kan dawt kum 2025 Silver Jubilee tiang a kan tuahter i kum 25 zong lam a kan hruai i Pathian kan thangṭhat ngaingai. Cu hnu ah kum 26 chungah atu hi a kan luhpi. Kan nih hi kan kum rel a olnak cu kum 2000 in Pathian nih a kan thawkpi mi si caah hin atu i kan kum ning tein hin a kal thluahmah lai. Kum 2026 hi kum 26 kan tlinnak si ve te lai i cute cu Pathian dawtnak zong si ve. Cun kum 26 chung lam a kan hruaitu kan Pathian a min kan thangṭhat i cu pinah hi chungah ai telmi vialte nunnak kan i lawm. Bawipa nih thluachuah an pek hna. Cun a hleice in nihin ah ka Khrihfabu dang in siseh hmun dang in a kan pumhpimi kan um ahcun kan umnak tein kan dir ta lai aw zaangfahnak tein. E kha kan i lawm tuk ka hin pakhat a um. Bawipa nih thluachuah an pe ko hna seh. Nihin hi a sunglawi tuk i cu hlan ah kan chim lengmang bantukin nihin sunlawinak a phanhpitu hi nangmah le keimah zong kan i tel ve. Kan Pathian hi a kan dawt ning cu nangmah le keimah tel loin hin rian a ṭuan duh lo. Nangmah le keimah hi kan i zoh ahcun santlai lo tete khi ah kan i hmu men ko lai sihmanhsehlaw kanmah hmangtu in hin rianṭuan a duh peng caah hin cawrawl einak kuang zongah a hung chuah channak hi a si. Cun hi misual hna, mi tlamtling lo hna, hi santlai lo tete hna hi zungzal nunnak zong hmu ve hna seh ti a kan duh caah a si. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Cucaah cun kum 2026 chung zong hi kei cu san ka tlai lo tiah ma ruat cet lai u cih. Kum 2025 chung kan zoh tikah zeitluk in dah san nan tlaih kan tlaih kha Bawipa nih a theih i cun kan pastor te zong nih kan in theih hna i kan hruaitu hna zong nih kan in theih hna i zeitluk mi santlai dah nan si timi hi lunglawmhnak kan chim duh. Peknak zong in atu ah kan bookkeeper nih a rak ka chimh tikah kan pekmi vialte hi million pali le ting khat reng lo si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan kut beng to si law lunglawmhnak ah. Le zeisi zong le kanmah lungtlin in cun Bawipa min in lungtlin ding kan si. Zeicahtiah cun a sunglawi tukmi pekchanhnak, pekchanhnak kan timi hi hika kan pastor zong nih December thla chung a kan cawnpiak i cun kanmah pumpak cio zong nih kan tehmi tete a um i kan hngalhmi tete a um i kan pek deuhdeuh poah ah kan nunnak kan pek deuhdeuh poah ah Pathian nih lam a kan hruai zia kan chaw kan va kan pek deuhdeuh poah ah Pathian ai lawmh zia Pathian nih kan ramri a pennak kanmah hmangin a kauhter zia kha fiang tukin a lang i cucaah cun Khrihfabu hna, ministry ṭuanmi hna, chungtel hna, pumpak hna nan dihlak cungah kan i lawm. Bawipa nih thluachuah in pe hna seh law in hmang chin lengmang ko hna seh tiah lunglawmhnak kan chim. Kum 2026 zong hi nan zia ṭhin hlah u. Biatak tein Bawipa min in karhlang ṭi ko usih, thazaang la ṭi ko usih, ṭhawng ngai in taksa ram ah, thinlung ram ah, thlarau ram ah cawlcang chin lengmang ko usih ti hi sawm kan duhmi hna a si. a karlak ah van tenh kan duhmi cu hi bantuk kan zapi ni zanzan si zongah nihin a si zongah hi bantukin pumhkhawmhnak kan tuah khawhnak le kan pumh dih zongah tirawl tete kan ei khawhnak Christmas vialte zong kha van tuak hmanh u law kha vialte ah kan sin te ah a ṭhu dir kho lo i sacrifice a tuahmi kan nu kan pa kan u kan nau tampi an um. Anmah cung zong ah hin kan i lawm. I Christmas le kum thar committee kan ti hna i anmah hrimhrim hi biatak tein zaanghlei a cawitu an si. Chun zan in an ṭuan, it loin an cawl an cang i minung hi vialte khimso te le lunglawm te i hawikomhnak tirawl kan ei khawhnak dingah a cawlcangmi an si. Christmas le kum thar committee cungah kan i lawm tinak ah kan kut van beng tau si lo. Kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuah pe ko hna seh. Tuchun zong hi nizan zan zong kha ai pum khomi cu pumh dih ah veite kan ei kha a thaw tukmi te kan ei kha mu a min ka philh hoi cang le van ka chim te ko i tuchun zong hi pumh dih ah hin ve ah zeilo te kan ei rih lai le kha ca khan kan dihlak tein khika hmun ah hnulei ah caan kan hmang te lai ti zong kha kan van in chim duh hna i an cung zong ah kan i lawm. Pakhat le pakhat zong lawi loin maw khika hmun ei ta loin maw kal citcet lai ci ti zong kha ka van in sawm hna. Nan lak pah nan ei pah tu ah khan minung panga tal cu an kut va tlai hna u law Happy New Year tiah va ti hna u law Bawipa nih thluachuah an pe hna seh ti zong kha nan hmurka te van i siang cio u law timi te kha sawm ka van in duhmi hna a si. A donghnak ah Pathian bia pakhat te rel ka duhmi a um. Efesa ngan pali a hme 15 le 16 hi ka van rel ta lai. Efesa dal linak relnak 15 le 16. Kannih cu dawtnak lungthin in biatak kha kan chim deuh awk a si. Kan lu a simi Khrih lei ah khan a lamkip in kan ṭhan awk a si. Khrih cu lu a si i amah cungah cun pum cu a ningpi in aa khing. Pum chung i a ummi hliah le caang vialte nih pum cu kekkuai lo i an ṭem an ṭawn i pum chung i a ummi nge hna nih anmah le an tuah awk cio an rak tuahnak thawng khan pum cu a ningpi in dawtnak in a ṭhang. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Khrihfabu nih Khrihfabu hi a ngeitu pa nih a kan timhpiakmi, a kan duhpiakmi cu ka pum an si hi. Chungtel pakhat cio hi ka ṭengnge an si hi ti hi i hngal chin lengmang hna seh ti a duh. Kan rat ka ahcun kan i hngal lo kho men, Khrihfa na si ka ahcun nai hngal lo kho men, na pianthar ka ahcun nai hngal lo kho men, sihmanhsehlaw kha vialte kha na thuh deuhdeuh, na thuh deuhdeuh, na thuh deuhdeuh ahcun Khrih pum i a ṭengnge ka si ti kha nai fiang chin lengmang lai. Cute cu tlengkhan ah a kan chiahpiakmi a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih ka pum i a ṭengnge an si zia hi i hngal chin lengmang hna seh ti kha a kan duh. Cucaah cun kum 2026 kan luh tik zongah hin Jesuh Khrih a pum i a ṭengnge ka si. Khrihfabu hi Jesuh Khrih i a pum kan si. Kan lu simi Jesuh Khrih kan Bawipa lei ah a lamkip in kan ṭhan dingmi a si ti hi a kan cahmi nihin kum 2026 kan hman tik zongah hin cu a kan khanpiakmi a kan timhpiakmi cu kan thlacamnak zong in siseh kan nunnak zong in siseh langhter chin lengmang ko usih ti hi sawm buin ka bia ka donghter. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. A dir khomi kan zapi dir hna sih. Sualnak chung ka tlau lio i a ka dawtu Bawipa a sinah ka hruai ṭhantu ka khambawi tu khal ṭha a vel i a dawtnak cu rili nak in a kho van nak in a sang deuh cucu ka la siseh kum a liam i a ṭum chin kum a liam i a ṭum chin Jesuh dawtnak sung cu a tukin a ngan chin kum a liam i a tlung chin. Hlan lio Judea ram ah khan rian a rak ṭuan lio ah a vel ngeihnak hngal duh ah mi tampi nih an zelh. Lungkuai mi a damter hna, mitcaw khua a muter, atu zongah keimah man dawt a ka duh ve ko. Kum a liam i a tlum chin, kum a liam i a tlum chin. Jesuh dawtnak kong cu a tukin a ngan chin. Kum a liam i a tlung chin. Cu tluk in a ka dawt ca vailam tahnak ah in phunzai lo tein thihnak tiang sifahnak ah in cucaah amah thangṭhatnak van le vawlei vialte khat seh tiah kan ciami he a zungzal kan sa lang. Kum a liam i a tlung chin. Kum a liam i a tlung chin. Jesuh dawtnak sung cu a tukin a ngan chin. Kum a liam i a tlung chin. Hohmanh ṭhu loin Bible carelnak in kan van peh hna lai. Tuni kan rel dingmi Thawngṭha Johan dal thumnak caang khat in caang 15nak tiang kha si lai. Thawngṭha Johan dal thumnak caang khat in caang 15nak tiang kha kan rel ṭi dingmi si lai. Sile kan hmuh ahcun kan zapi rel ṭi hna usih. Judah mi hruaitu a simi pa pakhat a rak um i a min cu Nikodemu a si. Amah cu Farasi phu chungmi a si. Zankhat cu Jesuh sinah khan a va kal i, Rabbi, nangmah cu Pathian thlahmi cawnpiaktu saya na si ti kha kan hngalh. Pathian nih a umpi hna lo ahcun hmelchunhnak na tuahmi hi ahohmanh nih an tuah kho lai lo, tiah a ti. Jesuh nih cun biatak tein kan chimh, ahohmanh hrin ṭhan a si lo ahcun Pathian pennak kha a hmu lai lo, tiah a leh. Nikodemu nih cun zeitindah patling a si cangmi cu hrin ṭhan cu a si khawh lai? a nu paw chungah cun lut ṭhan in hrin ṭhan cu a si kho bal lai lo, tiah a leh. Jesuh nih cun biatak tein kaan chimh, ahohmanh ti le thlarau in hrin a si lo ahcun Pathian pennak chungah cun a lut kho lai lo. Pumsa lei in ti ahcun mi cu a nu le a pa chungin a chuakmi a si. Sihmanhsehlaw thlarau hrin si awkah cun thlarau in a chuakmi a si awk a si. Hrin ṭhan na si hrimhrim awk a si kan ti tikah na khuaruah har hlah. Thlitu cu a duhnak paoh ah a hrang ko. A thawng cu na theih, sihmanhsehlaw khuazei in dah a rat i khuazei ah dah a kal kha na hngal lo. Thlarau in hrin a simi cu cu bantuk cun a si ve, tiah a ti. Nikodemu nih cun, zeitindah cucu a si khawh lai, tiah a ti. Jesuh nih cun a thawh i, nang cu Israel mi cawnpiaktu saya ngan na si i hi hmanh na hngal lo maw? Biatak tein kaan chimh, kannih cu kan hngalhmi kha kan chim i kan hmuhmi kha tehte kan khaan. Sihmanhsehlaw kan chimmi cu ahohmanh nih cohlan nan duh lo. Hi vawlei cung thil kong ka chim hmanh ah nan ka zumh lo ahcun zeitindah vancung thil kong ka chim tikah nan ka zumh khawh kun lai? Vancung in a rung ṭummi mi Fapa dah ti lo cu ahohmanh vancung i a kaimi an um bal lo. Moses nih dar rul kha ṭhesaram lakah a tar bantuk khan mi Fapa zong hi tar a si ve lai. Cucaah cun amah a zummi paoh nih zungzal nunnak an ngei lai. Bawipa chiamnak kan pe hna lai. Vancung khua i a um kan Pa, na min thangpatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan kham tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Zapi kan ṭhun hna lai. Bawipa zanriah Bawipa zanriah hmannak kan peh lai i voidang ahcun kum thar a zarh khatnak kan tuah tawn nain tukum cu kum thar ni thengte ah i tuah ko seh tiah kan tinak a si. Pathian nih lam a kan hruai i Jesuh Khrih cu khamhtu le Bawipa a co i tipil innak a neimi hna paoh nih hman ding a si lai. Bawipa min in kan sawm hna. Baibal ca kan rel lai. Korin kuat khat dal 11nak relnak 23 in 26 tiang. Zeicahtiah kan pek chinmi hna cawnpiaknak hi Bawipa sinin ka hmuhmi a si. Kan Bawipa Jesuh cu an rawi zan ah khan chang kha ai lak i Pathian sinah thlacam hnuah a cheu i, Hihi ka pum a si, nanmah caah a si, keimah philh lonak ah tuah u, a ti. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in zanriah ei dih in hmai hrai kha ai lak i, Hi hrai hi Pathian biakamnak thar ka thisen in ka fehtermi a si. Hi hrai nan din fate keimah philh lonak ca ding u, a ti. Cucaah hi chang nan ei hi hrai nan din fate Bawipa a rat hlan tiang a thihnak kong kha nan chim a si. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan Bawipa Jesuh Khrih le a zultu hna Jerusalem i cunglei dot i an i ton lioah zanriah an ei lai ah chang kha a lak i a cheu i hihi nan caah ka cheumi ka pum a si keimah philhlonak caah hmang u a ti. Zanriah ei dih in hrai kha a lak i hi hrai hi biakamnak thar a phurtu ka thisen in ka fehtermi a si. Keimah philhlonak caah hmang u a ti. Misurhang le changreu caah Reverend Thawng Lian nih thla kan campiak lai. Hallelujah kan Pathian Bawipa na cungah kan lawm na min thiang thangṭhat in um ko seh. Mi vialte luatnak ding khamhnak ca dingah na thisen na bungh i na pum na khuai i tlanhnak khamhnak na kan tuahpiak. Cucu zeitik caan hmanh ah kan hngalh peng i kan philh lonak ca dingah zultu hna sinah bia na cah i keimah hngalhnak philh lonak dingah rak hmang u na ti bantukin nihin ni zumtu hna zong nih thlakhat voikhat in ka pa nangmah hngalh ṭhannak kan ca na tem na innak na thi na bunghnak hngalhnak ca dingah tu caan hna zongah kan Pathian na thi na sa can ah mitsur le chang hna kan ding kan ei ṭhan cang lai. Kan Pathian hihi na kan khamhnak i kan thlarau ca lawng ah si loin na thisen ah hin Bawipa ṭhawnnak um i cahnak um i na thi ah hin ka pa teinak um i thiannak um i na thi ah hin ka pa zeizong vialte a tlinnak na hmual kha tu chun a hmangmi vialte kan nunnak a langh ṭhan dih law a zawfakmi hna kan caah na thi a ṭhawnnak hi Bawipa hmang law damnak kan hmuh khawh nakhnga ca dingah le khuaruahnak a ṭha lo i a thiam i ai nawnnokmi hna ca zongah thiannak caah nang nih ka pa tak in kan hmanter hram ko tiah thla kan cam. Kan hman tikah kan Pathian lungtho tein le nangmah ruat bu tein hmang kho ding hmun zongah nang nih kan sersiam hram ko. Khamtu Jesuh min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian nung. Amen. Nang ca keimah ka thi, ka thi, nang ca ka thli, nangmah ka. Misurhang changreu ting lomi kan um ahcun kan kut kan thlir ta lai. Kan ting dih ko rua, kan Bawipa nih a kan cah bantukin pumpak thlacamnak he hmang cio hna usih. Hallelujah kan Pathian Fapa Jesuh Khrih hmangin kan nunnak cu na rak zuan hnawh i a niam bikmi cawrawh enak kuang ah na hung chuak i kum 30 chung harsa ngaiin kan nunnak na kan hrawm i vawlei nunnak nai hrawm i Maw kan Pathian a fak bikmi thihnak inn in zungzal nunnak lam na kan sialpiak. Na min cu thangṭhat in um ko seh. Na pum le na thi na thlatmi le maw kan Pathian na thletmi vialte le biakamnak thar na tuahmi vialte hi an sunglawi tuk i Cucaah cun nan philh sual lai ti na phan caah Bawipa zanriah zong na kan tuahpiaknak a si. Kan Pathian kannih Khrihfabu hna le hawikom hna nih nihin ah hi bantukin kumthar ni thengte ah kan hman tikah hin na bia nih a kan cah tami cu Bawipa a rat ṭhan hlan tiang a thihnak kong, a nunnak, a thawhṭhannak kong a chimtu ding nan sinak tette si na ti. Cucaah cun ka Pa nangmah na rat ṭhan hlan tiang zumhtlak tein kan nun khawh nakhnga nangmah nih ka Pa nihin i Bawipa zanriah kan hmanmi hna nih hin thlarau hmangin thazaang thar kan hmuh nakhnga A hmangtu vialte na fanu na fapa hna nunnak ah khuaruahhar nunnak van chap rih hna law nihin i kan hmannak thawngin hin nangmah pennak ca ṭhahnem santlai kan si chin lengmang nakhnga nangmah thawngṭha chimnak na thlarau phuannak dongkuar bantuk kan si chin lengmang nakhnga na kut thiang ah kan i ap ṭhan a si. Minung leikap i kan sualnak, kan palhnak, kan tlamtlin lonak tampi um. Kan ngaithiam hram ko. Na kan ngaihthiam cang ca zongah kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat. Na sunparnak a langhnak ca si zungzal ko seh. Khamtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Kan i lawm deacon le pastor hna mah le ṭuanvo lak cio dingin ka van in sawm hna. Cun nihin ah thawhlawm kholhnak kan nei colh lai i Christmas thawhlawm le kumthar thawhlawm hi hika i humanitarian le relief ministry caah a kal lai i a olnak in hartong kan timi hna sinah kan kal lai i kan miphun hartongmi vialte caah kan phawtzamh tawnmi ah khan ai tel chih ve lai ti zong kha an chim ka duh. Hika thawhlawm thlacamtu le hlasatu ding zong Bawipa min in kan sawm hna. Thawhlawm ca thlacam hlan ah Bible ca pakhat ka vun rel ta lai. Hihi philh hlah u, thlaici tlawmte a tuhmi nih cun theipar an tawn. Tampi a tuhmi nih cun tampi an zun tawn. Cucaah nanmah le nan lungthin nan i thleh ning cio in rak tho u. Nan thawh tikah i ngaihchih bu le hnekchom in si hlah seh. Lunglawm tein a thomi kha Pathian nih a dawt hna. Thla cam hna usih. Bawipa a kan dawtu nihin zong hi maw Bawipa nangmah nih nithar le kumthar na kan serpiakmi ah maw Bawipa nangmah thangṭhat kho ṭhan dingin minung hi ti vialte na kan ratter ca kan i lawm hringhran na min thangṭhat si ko seh. Maw Bawipa, maw Pathian, cu hlan zongah aw na kan umpi i na kan zohkhenh mi chungin maw Bawipa kan sian tawk kan rak put tawn. Atu zongah na ram caah siseh, maw Bawipa misifak mihar hna caah siseh tiin kanmah le kan sian tawk te na kut chung kan rak pek cang lai. Hihi kan kut in kan i himmi hi nangmah nih thluachuah pe ko tiah na sinah thla ka cam. Maw Bawipa, cuticun aw misifak le mihar mi hna caah ṭhahnem santlai a va si khawh nak hnga ding caah nangmah kut chung kan chiah, nangmah sunparnak si ko seh. Zeizong vialte nangmah ta a si dih ko tiah Maw Bawipa, na fa Bawi Jesuh Khrih min thla cam Bawipa Pathian. Amen. Tu bantukin caan ṭha caan sunglawi kan petu Pathian min thangṭhat si ko seh. Tu zingka ka hin kanmah pahnih zong tu bantukin caan ṭha kan hmuh caah kan i lawm i ka hin kum thar le Christmas program a hruaitu worship committee an zapi te cungah kan i lawm ti kha van chim ta ka duh i tuzing kan rak sak dingmi kai lawm zungzal lai timi hla in Pathian thangṭhatnak caan kan rak hmang lai. Ka hmailei caan ka duh bangin an si tawn lo hnulei tuanbia duh len zong ah khir awk ṭha lo. Ka zanmang bang a ziangzo ding ka nunnak hi Bawipa lo cun zeizong vialte hi pakpalawng lawngte an si. A hmun lomi vawlei ah tlamtling lo zei ngei lo sin ding Jesuh Khrih kan ngei caah he mi le duhmi dang nan um lo a tling lomi kan nun tlamtlingtertu kan ngei. Tling lo hmanhseh Jesuh ka ngei cun A ngan tukmi harnak tei khawh lomi um lo. Cucaah Ka lawm zungzal lai. Ka lawm zungzal lai. Zuam men zong ah ka phan kho lo lungsinak nun Bawipa sin lawng a cawk khawh lomi teinak a um. Ka lawm ko lai, ka thangṭhat lai ka nunnak in misual khamtu ruahchannak petu biak awk tlak Pathian na si. A hmun lomi vawlei ah tlamtling lo zei ngei lo sihmanhning Jesuh Khrih ka ngei caah herhmi le duhmi dang an um lo a tling lomi ka nun tlamtlingtertu ka ngei. Tling lo hmanhseh Jesuh ka ngei cun A ngan tukmi harnak tei khawh lomi um lo. Cucaah Ka lawm zungzal lai. Ka lawm zungzal lai. Hi vawlei hi a tlung lai lo ka hngal. Chikkhat ziam ding men cu tleichan awk ṭha lo. Bawipa na ca lawng hi nun ka duh. Bawipa nang lawng kan tleichan. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa sersiam kum le caan nitin tein an liam lengmang. Hmang khotu le khotu kan si hi a sunglawi ee. Man ngei tein hmangtu le tu a zuan a sunglawi khun ee. Ni sunglawi Bawipa sersiam mi kan lawm ee. A hram thawk a man te ṭhan. Hram thawk a man cawnpiak ṭhan. Sorry, sorry. Bawipa sersiammi kum le caan nitin tein an liam lengmang. Hmang khotu leng ko kan si a sunglawi ee. Man ngei tein mangtu lektu ca cun a sunglawi khun ee. Ni sunglawi Bawipa sersiammi kan lawm ee. Oh, kum thar sunglawi, ni thar sunglawi, Bawipa lam hruainak thawngin kan phan ṭhan ee, kan phan ṭhan ee. Kan ngaihchiatnak kan lunglennak vialte kum hlun ahcun chia usih. Bawipa sersiammi ni thar kum thar lawm usih. Kum hlun chung mi kan tuah sualmi le kan tuah ṭhami ruat ṭhan in Bawipa he kan hlang khotu si ti zuam usih. Kum thar thla thar ni thar sunglawi ah Bawipa he lengṭi usih. Ni sunglawi Bawipa sersiammi kan lawm ee. Oh, kum thar sunglawi, ni thar sunglawi, Bawipa lam hruainak thawngin kan phan ṭhan ee, kan phan ṭhan ee. Kan ngaihchiatnak kan lunglennak vialte kum hlun ahcun chia usih. Bawipa sersiammi ni thar kum thar lawm usih. Thluachuah don kum ah cang hram. ciami kan lawm e. Oh, kum thar sunglawi, ni thar sunglawi, Bawipa lam hruainak thawngin kan phan ṭhan e. Kan ngaihchiatnak kan lunglennak vialte kum hun ah cun chia usih. Bawipa sersiammi ni thar kum thar lawng usih. Oh, kum thar sunglawi, ni thar sunglawi, Bawipa lam hruainak thawngin kan phan ṭhan e. Kan phan ṭhan e. Ngaihchiatnak kan lunglennak vialte kum hun ah cun chia usih. Bawipa sersiammi ni thar kum thar lawng usih. Bawipa sersiammi ni thar kum thar lawng usih. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Caan hmangtu vialte cungah kan i lawm. Tu cu kum thar Baibal caang zuhnak kan van tuah lai i ka hin a kan bawmtu mino kan fale kha kaan hong chuak u law nanmah le Baibal caang te kha van i lak ding in kan sawm hna. Cun nizan zan ah Baibal caang a zuk rih lomi paoh kha tu hin vang dir cia ko usih law kan zuh hnu ah khan kan ṭhu ṭhan te lai. Nizan i a zuk lomi paoh kha mah le umnak cio in rak dir ding kan sawm hna. Kan i lawm tuk, kan i lawm. Baibal caang hi a biapi tuk i kan pastor nih zapi thlacamnak a kan hruai tikah khan nanmah le Baibal caang zong kha thlacamnak in rak ap ṭhan te u ti zong kha ka van in sawm duh hna. I ka hin kan pastor, Pastor Zahe Lian nih Baibal caang a rel lai. Kaan hi khat te chim duhmi um le chim lai i cu dih in cun Pastor Sarah Ngun Doi Fam nih thla a kan campiak lai i cun cun kan phawt colh ko lai. Cu phawt lio ah khan solo saknak kha kan van sawm ṭhan te lai. Atu tein hin rak kai cia ding zong in solo sa ding Pu John Zathang kha ka van in sawm Bawipa min in. Cathiang hmunhnih ah ka van rel lai. Timote kuat hnihnak dal thum, caang hleiruknak. Cathiang hi a dihlak in Pathian thawchuah hnawhmi a si i biatak cawnpiaknak caah le palhnak cawnpiaknak, alnak caah le palhmi remhnak caah le ding tein nunnak ding cawnpiaknak caah a ṭhahnemmi a si. Psalm number 119 caang 89nak. Bawipa, na bia cu zungzal in a hmun lai. Vancung ah khin fek tein a um. Cathiang thluachuah petu Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thlacam hna sih. Hallelujah, hallelujah, a lian nganmi Pathian. Bawipa, nihin ni caan zong nangmah nih dam le lawm tein na bia an thiang ah nangmah thangṭhat dingin caan ṭha caan sunglawi na kan zaangfah ṭhan caah kan i lawm tuk. Na min thiang kan in thangṭhat ko. Bawipa, kum thong hnih le kum 20 le kum nga chung kan kar hlannak ah a caan ahcun kan in tluk tak, a caan ahcun kan in pial tak. Pumsa duhnak in Bawipa nikhat hnu nikhat kar kan hlang nain na dawtnak, na vel a lian ngan tuk hringhran mi in kan nun cu na kan hruai. Bawipa na kan domhtlaih i kum thong hnih le kum 20 le kum nga chung zong dam tein Bawipa na kan phakter, na kan kalter caah kan i lawm. Na min thiang kan in thangṭhat. Kum thong hnih le kum 20 le kum ruk chung an i khatnak hrimhrim zong nangmah na vel thawng in kan phak caah na sinah lawmhnak bia kan chim. Na bia cu ka ke caah mei in a si i ka lam caah ceunak a si tiah na cathiang chungah Bawipa kan ke caah ceunak mei in kan lam caah a si zia kha fiang tuk na kan cawnpiak bantukin nihin ni caan ah a liannganmi Pathian pumpak cio kan nunnak ah hin Kum thong hnih le kum 20 le kum ruk chung kar kan hlannak zongah a thukmi na bia, a thlum tukmi na bia in, a ṭhawng tuk i hmual a ngei tukmi na bia in kan nunnak cu kan cawnpiak ṭhan rih ko tiah na sinah zaangfah nawl in thla kan cam. Hi ka hmun ah pumpak cio Bawipa kan nun ah remh na duhmi kha nihin ni ah kan fale nih Bawipa pumpak cio sinah an kan pek cang lai i pakhat cio nih kan rak i lak lai i Bawipa kan sin cio a phami na bia hi kan nun a remhtu ah Bawipa nangmah nih thlaw kan chuahpiak ko. Kan thinlung a sersiamtu ah cang ko seh. A thiang lomi kan khur khuaruahnak vialte a kan hmuhtertu na bia hi kan nun ah thlalang bantukin a kan bihtertu ah cang selaw khuaruahhar in kum thong hnih le kum 20 le kum ruk kar kan hlannak ah a kan sersiamtu ah Bawipa nangmah nih pumpak cio thlaw kan chuahpiak ko tiah thihnak in a tho ṭhanmi kan Khamh Bawi Jesuh Khrih na min pakhat lawng bochan na sinah thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Kan i lawm. Atu an van in phawt colh ko hna lai i a ruang tampi ruangah a rak i pum kho lomi chungkhar hna ca zongah khan zuhpiak khawh a si ko lai timi te kha in chim ka duh. A zuk ciami paoh cu ṭhut khawh si ko lai ti zong kha ka van in sawm duh hna. Kan i lawm. Ni le thla le kum thar ni ceunak a phak ter hi kum hlun cu liam ruangmah kum thar ni thar chungah na kut in na ka hruai mangṭha ruangmang lo maw a lung kum sung le zatlangnak le vanchiatnak vialte liam riangmang cang lo maw a thar kum maw thluachuah vanmi za he. Taksa lei thluachuah lawng si lo thlarau lei thluachuah zong kum thar aw kan phur law kan thilrit cang seh kan thilrit kan sawng law kum thar bangin nun thar cang seh. Na kan kalpi lo cun kan kal ngam lo tiin Moses nih cun a ti. Zan ah meiceu hmang in Israel mi na hruai hna bang na tel lo cun kum thar kan kal ngam ve lai lo kan kalpi hram ko mu mangṭha ruangmang lo maw lung kum maw sung le zatlangnak le vanchiatnak vialte liam ruangmang cang lo maw a thar kum maw vanmi nu za he lawmhnak kan phur lo taksa lei thluachuah lawng si lo thlarau lei thluachuah zong kum thar aw kan phur law kan mitthli hul cang seh kan thilrit kan song law kum thar. thar bangin nun thar cang seh. Damlomi ca damnak, oh, ngaihchiami ca lawmhnak, thongtlami ca luatnak, lungkuaimi ca hnemtu le aa thlummi kum si law rimhmuimi kum si hram law kan caah hnangamnak le thluachuahnak kan phortu kum dawh si hram ko mu. Mangṭha ruangmang law maw lun kum maw sung le zatlaknak le vanchiatnak vialte liam ruangmang cang law maw thar kum maw thluachuah vanmi sa he lawmhnak ka phur law taksa lei thluachuah lawng si lo thlarau lei thluachuah zong kum thar aw kan phur law kan mitthli hu cang seh kan thilrit kan chong law kum thar bangin nun thar cang seh. Bawipa sunparnak cu si ko seh. Amen. A si ahcun tam nawn te kan hon tan rih caah khan Khrihfa hlabu fungkhat in van kan sakpi ding kan sawm hna i ka zawn ah kan pa le a kan hruaitu ding kha van kai ta law dih in kei ka hon dir ṭhan te lai. Upa hu kha um maw? Si ahcun pei lo. Upa hu chikkhat te leng ah chuak ta rua. Kan hon dih cuahmah ko, kan hon dih cuahmah ko. Cucun cathiang ka hon rel chung lai i cucun kan zapi tein ka zawn ah thlacamnak kan sak dih hnu ah khan thla kan hon cam ṭi te hna lai ti kha van chim ta ka duhmi si. Pakhatnak ah rel ka duhmi Deuteronomy 31 dal riatnak, Deuteronomy 31 dal riatnak, dal riat, sorry, dal 30 dal khat caang riatnak. Deuteronomy hi uk hnihnak ti zong ah ti si, silo sile Pentateuch ah uk nganak ah chiahmi si. Pathian nawlbia pahnihnak ti zongah min an pekmi a si. Moses in Joshua sinah ṭhithruainak zong a hon i thleng cang i sihmanhsehlaw cu Moses nih Joshua sinah a timi cu na thinphang hlah, ṭih hlah, Bawipa nih an umpi lai tiah a ti. Dal riatnak ah a timi cu Na hmaiah a kalmi cu Bawipa a si. Na sinah a um lai i an deuh lai lo i an hlaw fawn lai lo. Ṭih hlah, na lung zong dong hlah, tiah a ti. Kum thong le kum 20 le kum ruk chung kan luhnak ah hin kan hmai a kal ciami hi Bawipa a si caah Bawipa nih sunpar le ngannak vialte co ko seh. Bawipa nih ṭih hlah u, nan hmai ah keimah ka rak kal chung lai tiah a ti. Nang le kei cu tuni lawng kan rak lut dih. Sinain Bawipa cu kum thong le kum 20 le kum ruk a donghnak tiang zong khan a rak um cangmi pa a si caah amah nih ṭih hlah u tiah a hon timi si. Cathiang kan relmi cio kha rak ka tlaih usih law keimah zong zan ka tinmi ka hon rel ta lai i Rom dal 12 caang thumnak kha ka zukmi si. Pathian nih vel a ka ngeih caah a ka pekmi laksawng ka hmuhmi thawngin hi bia hi nan dihlak sinah ka chim. Nanmah le nanmah kha a sang tuk ah i ruat hlah u, nan sining te tu kha i hngal u law Pathian nih zumhnak an pekmi hna ning cio ah nanmah le nan i ruah cio ning cu siseh. Mah le mah sining ṭha te i hngalh. A hlei khun in Bawipa tel loin kei cu pakpalawng bak ka si ti i hngalh khawh hna hi thlarau lei i a fimmi dirhmun si. Mirang holh ka thiam ruangah, ka thazaang a ṭhawn ruangah, ka rian a ṭhat ruangah, chungkhar thawngṭha ka ngeih ruangah ti si loin Bawipa nih a ka umpi caah Bawipa thawngin kum thong le kum 20 le kum ruk chung hin kei cu kar ka hlang lai tiah Bawipa bochannak te he Bawipa kei cu nangmah lo cun zeihmanh lo ka si tiah i hngalh hi Thlarau lei mifim hna dirhmun a si caah mah le mah sang tuk i ruah thil tampi um natein Bawipa lo in ka si kho ko Bawipa ka herh lo timi lungput hrimhrim kan neih sual nakhnga lo Bawipa nih kan kilveng cio hram ko seh. Nan Bible cang cio kha ka theih ding Bawi Khrih min kan sawm hna kan zapi te kan dir hna lai dir khomi paoh kan tang thlacamnak hla kan sa lai i kan zapi tein kum thong le kum 20 le kum ruk nangmah pumpak nai chan lai na chungkhar na chanh hna lai Hi Khrihfabu na chanh lai. Kan ram le kan miphun ral atu cuahmah liomi kan si, dothlennak chung a lut cuahmah liomi kan si. Hi zong hi Bawipa ka chungah kan chanh hna lai. Hi kan ram zong hi Bawipa ka chungah kan chanh hna lai. Hi kan umnak kan dornak ram zong hi hi ram rawh ahcun vawleipi a rawh bantuk a si caah kan president le kan hruaitu vialte hna zong kan chanh hna lai. Cucaah pumpak, na chungkhar, hi Khrihfabu, kan ram le kan miphun le hi kan umnak ram caah hin kan zapi tein Thiang Thlarau nih an hruai hna cio in kan cam hna lai i a donghnak tu kha keimah nih ka hon tuah te hna lai ka hon tuah te lai. Kan ni thlacamnak kan ngaihpiak Bawipa Nangmah hnangamnak cu kan nih kan pe tuah. Amen. A sang bik van ah khin van mithiang hna le mithiang hna nih a thiang, a thiang, a thiang tiah an thangṭhatmi cungnung bik ah ṭhumi kan biakmi kan Pathian hmasa bik ah na min thangṭha ko seh. Sunpar le ngannak vialte Bawipa nangmah ta si ko seh. Na ṭhutnak hmunhma in Bawipa na sermi vialte cungah nawl na ngeih dih. Bawipa siangpahrang vialte hna lak i siangpahrang na si. Bawi vialte hna lak i bawi bik na si. Nangmah hlei in Pathian dang an um lo. Bawipa nang cu hramthawknak le donghnak zong a ngei lomi Pathian na si. Zeizong vialte a hngal dih i zeizong vialte cungah nawl a ngeitu le zeizong vialte Bawipa nangmah theihpinak tel loin le nangmah nawl onhnak tel loin le nangmah Bawipa nawl peknak tel loin hi vawlei cungah zeihmanh a cang kho lo i kan ralpa khuachiapa hmanh hi Bawipa nangmah nih ri na khiahpiakmi tiang lawngah Bawipa a cawlcangmi a si. Cutluk cun a nawlngeihnak a sang i a liannganmi Pathian na si caah na min thangṭha ko seh. Bawipa, nihin chun kum 2000 le kum 26 a nikhatnak ni zong Bawipa CEBC Indianapolis Khrihfabu hi hmunkhat te ah Bawipa na hmaika hi vial minung Bawipa na kan pumhkhawmh i Bawipa thil dang tuah dingmi a tampi ko lai natein Bawipa ni sawsawh Bawipa vawlei mit ah Bawipa rianṭuan ni tiah Bawipa ti a si natein cu ni sawsawh timi cu Bawipa ni thiang bantuk in Bawipa na hmaika rak ul in Bawipa nangmah hmaika Bawipa caan pe in Bawipa hi vialte minung Bawipa na kan phakter caah na min thiang kan in thangṭhat. Hi vialte minung nunnak thaw na kan pek i Bawipa hi ka zawn rak chuak kho ding in Bawipa kan caan zong na kan sersiam piak caah Bawipa sunpar le ngannak vialte nangmah nih co dih ko. Nangmah nih na kan tuahpiakmi thil ṭha a si. Kanmah nih Bawipa kan tuah khawhmi si lo, kan fel ruangah si lo, kan ṭhat hlei ruangah si lo. Nangmah vel thawng na si caah Bawipa na min thiang thangṭha ko seh. Bawipa, keimah pumpak le Bawipa ka chungkhar zong kum thong hi le kum 26 chung hi Bawipa nangmah nih lam na kan hruai lai i na salpa Moses nih Bawipa Joshua sinah a ti bantukin nan hmaiah a kal cangtu pa um caah ṭih hrimhrim hlah u tiah a timi kha Bawipa kum thong le kum 26 hi keimah caah ka chungkhar caah hi Khrihfabu ca le kan miphun caah le hika ram caah Bawipa hmaiah a kal chung cangmi na si caah Bawipa nangmah thawngin hnangam tein Bawipa kan lut lai. Bawipa zeitik hmanh ah na mi na fale Fapa Jesuh Khrist thisen na tlanhmi na fale Bawipa na kan deuh bal lo. Bawipa cucaah keimah le ka chungkhar ca zongah Bawipa hmailei ah na kal cia caah Bawipa Kai lawm tuk. Cu lawng si lo Bawipa hi Khrihfabu ca zong thla kan cam. Kum thong hnih le kum 20 le kum nga chung zong Bawipa nangmah na kan hruai. Kum thong hnih le kum 20 le kum ruk chung zong Bawipa nangmah kuthiang kan in chanh rih. Kum thong hnih le kum 20 le kum nga nakin 20 le kum thong hnih le kum 20 le kum ruk chungah hi Bawipa na kan hi Khrihfabu na fial hnawhchan thlarau tlau Bawipa Khrih thawngṭha chimnak kha na kum na kan tukum ah Bawipa a let in Bawipa kan ti khawh nak lai nangmah thiang thlarau bawmhnak kan in sawm. Kan missionary hna Bawipa aw pumpak in evangelism a tuahmi hna Bawipa pastor te thawngṭha kan chimnak kan mino hna nih Bawipa kan chimnak Bawipa camp crusade cawnpiaknak kan tuahmi vialte nangmah kut thiang kan in chanh i thong kum 20 le kum ruk chungah hin hi Khrihfabu hi hmangin Bawipa thlarau tlau tampi na ka ram ah phakpi chinchin ko hna. Bawipa kan miphun caah thla kan cam. Bawipa kan nih miphun hi mi tlawmte si hmanh usih law Bawipa nangmah kha kan Pathian ah Bawipa kan in ngeih caah Bawipa kan hna a ngam. Bawipa tukum chung zongah Bawipa aw kan miphun chungin Bawipa aw atu a dothlennak a tuah cuahmah mi kan nu le kan pa le kan mino vialte hna ca zong thla kan cam piak hna. Bawipa kan Kawlram ca zongah thla kan cam. Tukum chungah hin Bawipa nangmah nih na duhmi thlennak chuak hram ko seh. Kan hruaitu vialte hna an nunnak zong nangmah kut thiang ah kan in chanh. Bawipa cu lawng si lo, thong le kum 20 le kum ruk chungah hi kan ram ca zong Bawipa thla kan cam ṭhan. Thong le kum 20 le kum nga chung hi kan administration thar hmangin Bawipa lam na kan hruai ca kan i lawm. Bawipa tlamtlin lonak tampi um lai. Bawipa 26 chung zongah hin kan President Trump thawkin administration vialte siseh, Bawipa Congress i hruaitu vialte si hna seh, Senate hruaitu vialte si hna seh, Bawipa governor vialte si hna seh, mayor vialte si hna seh, Bawipa state i Bawipa Congress a ṭhumi vialte an ca seh thla kan campiak hna. Bawipa thong le kum 20 le kum ruk chung zong hi hi ram hi Bawipa nangmah nih hmang ṭhan rih, dirkam ṭhan rih law Bawipa nangmah sunparnak caah kan hruaitu vialte hna hi Bawipa thlua kan chuahpiak rih hna law dai te le zalong tein kan nun khawh rih i hi ram hmang in hin vawleicung khuazakip ah Bawipa na ṭhatnak, Bawipa na vel na zaangfahnak na langhter ṭhannak ah zong Bawipa na sin thla kan cam. Kan nunnak kan caan tang mi vialte nangmah kut thiang chan buin thihnak tho ṭhan a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan in lunglawmhnak kan sinah thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Kan zapi te kan ṭhu hna lai. Hallelujah. Caan a hmangmi vialte nan cungah kan i lawm. Atu cu kan rak thanh pah cang bantukin kum khat chung kum 2000 le kum 25 kha zarh khat Bible caang pakhat cinken ding kan rak ti i cinken kum tiah kan ti le ai cinken khomi paoh kha nan hong chuak lai ka hin certificate te kan tuah le cucu kan pastor te le kan OC pawl nih kan pek piak lai i Bawipa min in kan pastor te le kan OC pawl kha ka le rak chuah ding kan sawm hna. Cun CBC USA kan General Secretary zong kan pumpi kho kan i lawm. Hi ka lei ah rak chuak ve ding in ka van in sawm Bawipa min in. Le vei ah aho ho kan ti lo, ka baihat ko timi paoh kha a chim cu kan in chimter hngai lo, zeicahtiah cun sau tuk a rauh lai caah khan 52 chim kha vei caah khan me kan tuah lai le a paohmi paoh nih nan chim te lai. Le cucaah cun hong kai chung ko u, hong kai chung u law keimah hnulei te ah hin nan dir lai. Kan pa le pawl, kan nu le kan pastor pawl kha hnu deuh ah khan dir u law ka lei a zahmi paoh kha keimah pawng ah hin hong dir u. Cun sama doiku khai ka han ra ve law cun savan zong kha ka lei ah, savan le sa sama doiku kha ka lei ah hin si. Kan i lawm. Sama doiku hi kum khat chung kan rel dingmi kha a kan thlahpiaktu si. Cucaah cun amah cung zong ah hin kan i lawm i a chim duhmi um si le ka nih khat te van chimnak si lai i cu khawh in cun Siseh, kan i lawm tuk le sama doiku ka van sawm ta lai. Kai lawm. Tukum chung Bible cinkennak zeitindah kan van thlah timi te kha ka hen van chim ta ka duh le khi kum thar a si ahcun atu bantuk kum thar he ai pehtlai deuhmi ma cun thawh ṭhan hei ti bantuk, nu le ni, Mother's Day, Father's Day hei ti le Christmas hei ti ah khan khati ai pehtlai deuhmi in kan van thlah. Ma cu lo paoh kha cu a si khawh chungin Genesis in Biathlam tiang kha cauk pakhat ah pakhat cio lak in thlah kan van timh le asinain a zarh nih khan an kan daih deuh lo ca tu ah khan minor prophet le major prophet chung i tlawmpal tu kha kan van thlah lomi kan tanhmi ah a cang i cucu cu tukum chung i ka Bible kan bai hatmi kha si. Kum 2026 chung zong hi kan van thlah rih lai. Hi ka hin timhtuahnak kan neihmi cu tu cu a cauk in kan kal cang lai i cauk pakhat Job in kan thok lai. Thla thum chung hitin a cauk in kan ṭhuam kan ṭhuam lai i cuticun zarhchiar te pehzulh in kan i cinken rih la ti kha hika hin lunglawmhnak van chim ka duh. Nan rak i cinken dih lai ti zong kan zum i nan zate cungah Bawipa thluachuahnak um ko seh. Kai lawm. Tawi tein a dang zong hin nan zah pah ko lai na te nan rak ngamh lo caah si kho men. Ka zong ka zah ve ko. Asinatein ka chim kho hnga lo. Zeiruangah ti si ahcun capo ka ti tawn kan nu na hrawng cu ka ca tam tuk le ka thluak ah hin na phone number hmanh ka zah kho ti lo tiah ka ti le kan zah philh chom ka si ko lai. Sihmanhsehlaw ka zawn kan nu le kan pa le dirmi vialte hi Bawipa nih hawi hlei in thluak ṭhatnak zong an pek hna tiah kan zumh i tuzing ka ralṭha tein Bawipa hmai mipi hmai nan dir ngam cung kan i lawm. Minung lei porhlawtnak si hrimhrim lo, Bawipa nan dawt caah le ka zawn nawl nan ngeih caah a si. Hmaikum i kan hun peh dingmi hi Siamah Doi Kun a chimmi kha van nolh ṭhan ta ka duh. Hmaikum hi wisdom literature tiah timi Job le phungthluk bia le phungchimtu hi pathum hi kan Lai holh kan leh cun fimnak ca tiah Bible ca chungah fimnak, hla, tuanbia ti bantukin, cucun biazai ti bantukin an um hna i cucun thawngṭha ti an um hna i cu chungah cun fimnak cauk tiah timi pathum Job le phungthluk bia le phungchimtu hi kan hun i hmaithlak dingmi si lai. Hmaikum zong atu bantuk kan tuah ṭhan lai. Laksawng he adang adan zong ai dang kho men. Cucaah si kho chungin Bawipa in damnak ṭhawnnak kan pe hna seh law zumhtlak tein hi pathum kan hun thlahmi zong hi rak kan zohpiak ṭhan u law, rak kan zahpiak ṭhan u law, nanmah pumpak caah ṭhathnem santlaihnak a si lawng si loin hika zawn ah mipi hmai nan rak dir tikah mipi ca zongah thazaang hrimhrim a si ti kha hika han tawi tein van chim ta ka duhmi si sinan kai lo. Kan i lawm. Vei ah a chuak lomi zong nan um lai cun a cheu tete a zahmi zong kha nan um lai tiah ka zumh le annih hi vei ah zarh 50 le zarh hnih a zahmi an si i kan kut beng piak hna usih. Kan i lawm. Cun cun vei ah khakha thla 12 tinak si le ti. Thla 11 a zahmi nan kut thlir nik u. Thla 11 cu ka zah ko timi. Ti bak nan thil ah hi. Vei ah sangpui nih hma nan thlak hna la. Kha khoi ka. E kha kan i lawm kan i lawm van thlir riu van thlir riu. Hman kan i thlak hna lai. Thla 11 zahmi thla hra thla hra cu ka zah ve ko timi nan kut thlir nik u. Thla hra thla hra kha fak deuh in. Sukuk pa kha thlir deng mang ro ka ti nan thlir deuh le. Kan i lawm. Thlakua te thlakua zahmi thlakua. Thlakua zahmi. Vei ah thlariat. Thlariat thlariat eh khika kin khi. Sir eh kha ka hin thlariat thlariat. Thla sarih te thla sarih cu ka zah ko timi. Kan in chimter hnai lo ka ti cang kha kha cha kan na thinpang hlah u. Thlaruk te thlaruk kum cheu kha hika hin pakhat um cang hi. Khika lei ah cun thlanga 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 zahmi te a zah lomi paoh nan dir te la le Thlali, thlali. Pude nai ca dir ka dir ter lai si kho lai lo. Thla thum te thla thum. Thla thum tal cu ka zah ko timi. Okay. Thla hnih thla hnih. Kan pu ṭhing ai nuam tuk sual lai a te he. Thlakhat te thlakhat cu ka zah ve ko timi nan kut thlir ni ko. Ka zah bak lo a timi dir ni ko a dir in. Ka zah bak lo a timi dir ni ko. Kha ukcung hmaan van thla dih hna. Ah, se kan i lawm. Kha capo biatak biatak a si. Pathian bia nai cinken ahcun kan nung bak. Amen. Cucaah cun forh kan duh hna. Tukum tukum zong kan peh lai. Kum 2026 kan peh lai i tu kan pastor te nih an kan chimh cang. Kan samah le savan nih biapi tein an kan zohpi lai i atu cu thlaruk ah voikhat in kan tuah cang lai. Kum 2025 ca hi tu voikhatnak si i tukum cu thlaruk ah voikhat in kan tuah cang lai. Le thlaruk chungah zeital zeital na zah lo ahcun a si kho bak lo. Cucaah cun kan i cinken bak lai. Hi Pathian bia kan i cinken lai. Cun na va dir lo i hi bantuk Khrihfabu ah ah langhter a hau lem lo na ti zong si le kan duh bikmi cu na nunnak ah na baihatmi kha si. Pathian bia nai chiahmi te kha si. Hei tuak law zarh khat vei khat te tal kan kan cinken ve lo a si kho bak lo cu. Cucaah cun a si khawh chungin kum 2026 zong kan zuampiak hram u ti kha Bawipa min in ka van in sawm duhmi hna si. Ema kha a dir ve ma tu hi? Ema, Ema, Ema le a pa kha an ra kho maw? An ra kho lo ti? Eh, Ema, khoi, hi kan ra seh. Ka a pa he ra hna seh law. Ani hi Ema hi Ema zingdawt rem ti si le ngakchia bik sinain zarh 50 le zarh hnih bak a bai hat mi si. Kan kut beng tuah usih law. Le a dihlak chim cu a poi lai caah khan har deuh lai caah hika ti ah hin hung dir seh law hika hin thlakhat pakhat hrawng in chim khawhmi paoh chim seh law tiah. Ka ka te hin. Joshua dal kha camen hi phungbia cauk nih hin na kaa kha chuahtak hlah seh. Sihmanhsehlaw a chung i a ṭialmi vialte in tuahnak ah ralring tein na umnak hnga ṭha tein mah cucu na ruat lai. Zeitin. Khi tikah na lam kha na ṭuanter lai i khi tikah khong na tong lai. Amen. Korin kuat khat a ngan 13 a hme paruk in pasarih te. Dawtnak cu midang sun a cuang khan in dirhmun a um lo. Biatak tu khan a lawm. Dawtnak cu a lung zau bal lo. Zumhnak ngei, ruahchannak a ngei, a lung a sau i a thin a fual. Cupi a ngan 19, a hme 17. Misifak cung i zaangfahnak na ngeih ahcun Bawipa kha chawn a cu bantuk a si. Bawipa nih ding tein an ṭham. Amen. Rom a ngan paruk a hme paruk. Kan minung hmuhsuannak cu Khrih vailam ah thahṭhi si ti kha kan hngalh. Kan minung hmuhsuannak cu zeicahtiah thahṭhi si ti ahcun sualnak sual ka si tinak kha lo tuah a si. Johan a ngan pali a hme 24. Pathian cu ṭha a si. A biatu hna nih cun ṭha le biatak in an biak awk a si, tiah a ti. Amen. Genesis a ngan 28 a hme 15 e. Khuazei ka na kan min na kan umpi zungzal lai i kan huhphenh zungzal lai. Cucu philh hlah cun hi ram ah hin kan kirpi ṭhan lai. Samuel ukhatnak a ngan 16 a hme pasarih pi. Zeitintiah Bawipa nih cun mi i a zoh ning in an zoh lo, mi nih cun lenglei le ning kha an zoh. Sihmanhsehlaw Bawipa nih cun lungthin kha a zoh, tiah a ti. Amen. Ṭhenreunak ukhannak a ngan 16 a hme pasarih. Ṭhenreunak ukhannak a ngan 29 a hme 17 e. Ka Pathian, nangmah nih lungkhan na hneksak i dinnak kha a duhmi si ti kha ka hngalh. Amen. Nehemiah ngan pakhat a hme 11 e. Maw Bawipa na sal ka thlacamnak khi ka ngaihpiak ko sawh. Cu na sal nih na ka kulho ka dinter ko. Amen. Phungchimtu a ngan 12 a hme 13. Hi thu vialte hna hnu ah cun pakhat lawnglawng a um rih. Pathian cu ṭih law nawlbia kha zul hna. Zeicahtiah minung cu hi nawlbia hna thawkin pei rak ser si cu. Zekhariah a ngan pali a hme paruk pi. Na tei ko lai, sihmanhsehlaw ralpa ṭhawn na si lai lo, nangmah ṭhawn zong na si lai lo, ka ṭhawntu na si lai. Amen. Luka ngan pahnih a hme 11. Tuzan hrimhrim ah hin David khua chungah an khamhtu ah a chuak cang Khrih Bawipa cu. Amen. A relmi vialte kha hika hin ka rak zohpiak le pakhat te zong a palh lo, pakhat te zong a hrelh lo, khuaruahhar si. Bawipa nih thluachuah pe in cawisang chinchin ko seh. Kan i lawm tuk. Vei ah a pa hi kaan hnih khat te kan van hal ta lai. Hi tluk i vei ah nan fanu te hi tluk i Khrihfabu le Pathian ca ai pekmi hi kaan hnih khat te zeiti ten thlan nan cawnpiak le hi hi ti hi a thiam timi te kha van kan chim ta la kan duh ko eh. Kaan ra. Si. Kanmah nih zeihmanh tuah khawhnak kan nei lo. Hi ca rel ding an vun kan ti hin kan nupa cun kan rel i a ngaih i kei zong nih ka rel duh ve, rak ka chim ve u a kan ti i amah duhnak tein Pathian nih a chungah rian a ṭuan i matite cun kan cahmi paoh kha za aa tim ve ti khan a zah thluahmah mi si. Kanmah nih kan tuah khomi si lo, Pathian tu nih a cungah rian ṭuanmi si timi kha vun chim ka duh ka lawm. Siseh kan i lawm tuk. Hika i kan nu le kan pa zong hi van rel ah kan ti ko nain kan caan hi vei ah kal cuahmah caah atu i kan fanu te relmi kha i rinh ko usih law hika i hong chuak khomi nan dihlak cung zongah kan i lawm. Le kan fanu te hi kan General Secretary bak nih laksawng te a van peknak caan si lai. Kan i lawm tuk. Hika i kan nu le kan zong kha hika lei ah khan vang kal u law kan laksawng te van i lak u law sorry ngai si kan in relter lomi hna kha van kan theithiam ko u ti zong kha van chim kan duh i kan kut beng thluahmah usih law lunglawmhnak ah. Kan i lawm, kan i lawm. A hleimi tam tuk ri le a thli te lak a huammi cu keimah sinah ka ra teu mu. Silo cun keimah nih vei kai lak dih la. Le savan kha si si kan i lawm. I hika hin hleice in tunai a dirmi kha nan van theih hna lai sakaw. Hika hin nu Sui, Pitual Sui le a nau le pali pali bak an unau rual in zarh 50 le zarh hnih a cinkenmi ah an cang ve. Zohchun awk tlak taktak an si. Cu pinah cun atu bantuk kan tuahmi te hi thazaang la cio sih. Hi hnu thlaruk ah kan tuah lai caah khan Khrihfa upa paohpaoh, deacon upa paohpaoh nan rel dih lai. Cun a dangdang pawl, upa vialte, hruaitu vialte, tunai hna kha mino pakhat hmanh an i tel lo kha zarhkhat ta zong ah khan vei ah ai tel lomi kan um sual kho men. Cucaah cun si khawh chungin kan i zuam hna lai. Cun lamhlat deuh i ummi zong kan thlahmi te khi kan sama nih kan dihlak group ah a thlah lengmang ko caah khin ṭha tein i chingchiah khawh le cinken khawh i zuam hram usih ti kha kan in sawm duhmi hna a si. Zarh 50 le zarh hnih Baibal caang 52 ai cinken khomi nan dihlak cungah kan i lawm. Ai cinken laimi Khrihfabu dihlak cung zongah kan i lawm tuk ti kha van chim buin kan nih program cu cu vial cu si lai. hlun nih liam pi ti cang seh, kum thar bang khi a nun ning thar in. Zuam usih kan nunnak liam hlan ah. Kum thar ni sunglawi kan hman cang ee. Bawipa min cu thangṭhat in um ko seh. Hmailei kan nunnak lamtluan hi Bawipa na tu nih lam kan hruai law. Taksa thinlung thlarau damnak kan pek. Hawi dawt kum thar zeitin na ton lai? Kum satunak maw thlarau duhnak ah vawlei pumsa duhnak hna cu chikkhat ca lawng zungzal thihnak an si. Thlarau duhnak zungzal nunnak a si. Kum thar ni sunglawi kan phan cang ee. Bawipa min cu thangṭhat in um ko seh. Hmailei kan nunnak lamtluan hi Bawipa na bu nih lam kan hruai law. Taksa thinlung thlarau damnak kan pek. Taksa thinlung thlarau damnak kan pek. Bawipa nih thluachuahnak kan pek pek ko seh. Thlacamnak ka van nei lai. Mi vialte nih ka thawngṭha biatak hi hngal hna seh ti a kan duhpiak i cu na thawngṭha biatak phuangtu dingah Chin miphun zong a kan thimtu Bawipa na cungah kan i lawm i cu Pathian nih cun thawngṭha kan phurtu American ram lila zongah Khrihfabu na kan dirhpiak i CEBC Khrihfabu zongah minung thongthum leng nangmah sunparnak caah rian ṭuan dingin na kan thim na kan dirhpiakmi cungah lawmhnak bia kan chim i cu Khrihfabu chungah na fapa Reverend John Za Thleng zong rian ṭuantu dirhmun in a kan thimpiaktu a kan thlahpiaktu nangmah na si caah kan i lawm. Na thlahmi hna cu an hnu na zulh hna i na tlamtlinnak na hrawmh tawn hna bantukin tuchun lila zongah a nunnak hmangin mipi kan caah na thawngṭha karhnak hnga caah nangmah nih kan hmanpiak ṭhan ko. Khamhtu Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Hmaisabik ah caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Nan dihlak Happy New Year Bawipa in thluachuahnak kan pe hna seh. Tuchun caan ah hin i ruahṭi hna si law tiah ka duhmi kan duhmi cu Joel dal hnihnak caang 12 khan ka van rel lai. A sauhpah caah zapi van rel awk a har deuh tiah ka ruah i cucaah cun hika hmun ah keimah lawng nih ka van rel ko lai i. Atu zong hmanh ah hin nan lungtak tein i ngaichih u law rawl kha ul u law ṭap u law nan ṭaang i cum tuah u. Nan puan si loin nan lungtu kha thlek tuah u, tiah Bawipa nih a ti. Bawipa nan Pathian sinah cun rak kir ṭhan tuah u. Amah cu zaangfahnak le vel a ngeimi a si. Amah cu a thin a fual i a biakamnak kha a zulmi a si. Ka tlunter lai tiah a timi harnak kha let i ngaihthiam awk tu ah aa tim zungzalmi a si. Bawipa kan Pathian nih cun harnak a tuah lai, tuah a timhmi kha a hei let ṭhan ko hnga i a hei i ngaichih ko hnga i a hnu ah thluachuahnak ah a hei kan chiah tak ko hnga dakaw. Cu tikah cun kannih nih rawl le mitsur hang thawinak kan pekchanh khawh ve ko hnga. Zion ah muko kha tum tu u, rawl ulhnak kha thanh u law biaknak pumhnak kha au tu u. Hmunkhat ah mi kha pum hna u, a thiangmi pumhnak kha tim u. Upa kha au hna u, ngakchia kha pum hna u. Hnuktlai lio ngakchia zong kha pum hna u. Aa ṭhika te mi hna hmanh kha an khaan chung khan rak chuak hna selaw Bawipa rianṭuantu tlangbawi hna kha innleng le biakṭheng karah khan dir hna selaw ṭap hna selaw maw Bawipa na mi nangmah na mi hi run kan zoh tuah. Miphun dang nih capo ah a kan ser i khuazei ah dah nan Pathian cu a um kun an kan ti nak hnga lo ningzahnak ah cun kan phakter sawh hlah tiah ti hna seh. Cathiang kan relmi Bawipa nih thangṭhat kan pek piak ko seh. Tuni caan ah hin worship nih Bawipa lei ah kir hna usih timi Joel a ngan atu i 2 17 in 2 12 in 17 hin kan thim piak mi si. Kum thar ni sermon ding an a rem zong ai rem ngai ko tiah ka ruah. Le cucaah pakhatnak ah hi van chim ta ka duh. Pakhatnak langhter ka duhmi cu hi cauk hi aho nih dah a ṭial ti si ahcun Joel nih a ṭialmi si. Joel kong hi Bible ca kan zoh tikah tampi hmuh awk um lo. Hi Joel cauk chung zongah hin a ṭialmi tampi um lo. A rianṭuannak ṭhing zong a chimmi tampi um lo i amah cu Joel cu a ti. Amah cu Pethuel fapa a si tiah Joel a ngan pakhat a hme pakhatnak ah dal khatnak caang khatnak ah a ṭial i mah cu kong te cu kan hmuhmi si. Joel ti a sullam cu the Lord is God tinak a si. Bawi ka Bawipa cu ka Pathian a si ti kha a sullam a si ti kha langhter ta kan duh. Cun zeitik ah dah an ṭial timi kong ah hin an i el pah. A cheu nih cun BC 835 in 8 karlak ah ṭialmi si lai tiah a tlangpi deuh cun an zum i a cheu nih cun BC 5 in 4 kar zong si men lai tiah an zum i cucu an ṭial caan hi van chim ta ka duh. Mizei sinah dah kuat a si ti si ahcun Judah mi sinah a si i mizei pawl ti tikah hruaitu vialte sinah a pakhatnak a chimmi cu hruaitu vialte a ti. Tlangbawi vialte, hruaitu vialte, cukhawh cun Khrihfabu kan chim si ahcun tlangbawi, hruaitu vialte, upa vialte, chungkhur khar vialte, mino vialte, ai ṭhium kami vialte, ngakchia tiangin, hnuktlai tiangin khakha cun nan miphun ning in tiah dal hnihnak ah khan a kan dal a kan cawnpiak ṭhan i cucaah mi zapi an zapi huap in minung pakhat ca men lawng a si loin an Khrihfabu ning pin an miphun ning pin a kan kuatmi ca a si ti kha van langhter ta ka van duhmi a si. Cun hika biapi ngai i a ṭialmi caang pathum a um key verse tiah an kawi i mah cucu pakhatnak Joel a ngan pakhat Joel dal, dal khatnak caang linak zawn khaubuk nih Pathian minung vialte hna a hrawhnak hna kong kha hi khaubuk nih a hrawhnak hna kong kha le pahnih in hlei nganak ah Pathian nih a miphun hna a zoh sawh ṭhan lo i a sersiam ṭhannak kong kha a chim i cun dal hnih caang 20 le caang riatnak ah Pathian nih a thlarau a toih hna lai i tarnu tarpa mino hna zong kha mang an man lai vision ngei lai i holh phunphun an an hol lai i tiah a ti i mah kha kong kha a chim i mah cucu lamkaltu dal hnihnak i Pentecost ni a tlungmi mah kha kha a si ti kha ka hmun ah holh langhter ta kan duhmi a si. Cun nan van theih bantukin hi Joel cauk hi kan zoh tikah amah te lawng ummi a si lo. Joel cauk nih hi a tu i ka langhtermi Bible ca vialte hi hi a hon char duahmah mi hna a si. Tahchunhnak ah Exodus a ngan pahra a hong char. Exodus a ngan pahra zeidah kan hmuh kha? Khaubok. Egypt ram i Egypt ram vialte i Pathian nih a mi Israel mi hna a chuahter lio i khaubok a thlah hna nok kong tisik an hnah vialte an ramkung vialte zeizong vialte a ṭamnak vialte kha a hong lak a hong char. Joel a ngan pakhat a hme pali zawn ah atu hi a hon langhtermi a si. Isaiah 33 paruk in pahra kan zoh tikah the day of the Lord Bawipa ni Bawipa ni hi ti kong Isaiah chung i a ṭialmi kha atu Joel a ngan pahnih zongah the day of the Lord tiah a ṭial lengmang i cucu a lakmi pawl kha a si. Amos a ngan panga a hme 18 12 zongah a langhter ṭhanmi cu Bawipa ni hi a taktak a si. Bawipa nih judgment bia ceihnak a si zia kha hika zong ah hin a lak ṭhiamṭhiam mi si. Cun Obadiah pakhat hlei nga zongah cu ṭhiamṭhiam in a miphun vialte hna Bawipa nih a miphun vialte hna bia ceihnak hna kong kha hika zawn ah a lak ṭhiamṭhiam mi si. Ezekiel 36 26 27 kan zohmi zong hi Joel a ngan pahnih a hme 28 29 chung in a lak i Bawipa nih a mi hna a sersiam ṭhannak ding le thluachuah a pek ṭhannak hna ding le cun thlarau a toihnak ding kong kha a si. Cucu atu i lamkaltu a ngan pahnih zawn i tunai ka chimmi Pentecost ni a cangmi kong kha a hon char ṭhanmi a hon lakmi pawl an si. Cun Zephaniah a ngan pakhat 14 cu zongah siseh, cun Nahum zongah siseh, Malakhi zongah siseh, hi pawl hi Joel nih a lakmi si. Zei ruangah dah cu bia cu ka chim duh? Joel nih hin hi pawl a lak tikah hin hika pawl Bible ca chungah zei pawl dah um timi background kha aa pehtlai chih caah a si. Cucaah hi Joel cauk lawng hi na rel tik a si ahcun an sualnak um lo. Joel cauk hi va rel u law Bawipa nih biaceihnak na thawk colh. Harnak le dantatnak an cung i a tlung dingmi kong pawl a hung thawk tikah hin zei set dah an sual, zei set dah an palh, zei tete in dah an um le zei ruangah dah hi tete in a timi timi kha Joel chungah hin dal khat dal hnih dal thum ah a um lo caah kha vialte a pawngkam i ummi cauk vialte profet pawl hna nih Judah mi sualnak kongah bia an chimmi vialte kha van lak i oh hi ruangah hin hitihin dah mu a ti hna timi vialte kha aa pehtlaimi a si caah nan hon theih chih dingah hi Bible pawl hna hi Joel nih Judah mi pawl nan sualnak a chir u a ti tikah hin hi Bible pawl hna le hi ka i Judah mi cung i a tlungmi sualnak pawl le Bawipa nih a duh lomi pawl he zeidah a si ti kha hon zoh chih dingmi a herhmi le van theih dingah a herhmi a si ti kha langhter ta background ah van langhter ta ka duh kha. A cauk khi pakhatnak ah van zoh ta si law a cauk khi dal thum um. Dal khatnak zawn ah a chimmi cu hihi a si. Dal khatnak dal khatnak i caang linak zawn i a chimmi cu khaubok run nganpi kha an ra ti. Khaubok run nganpi kha an ra i mah cu khaubok run nganpi nih cun an thinghnah vialte le an cinthlakmi zeizong vialte kha a ṭam dih hna, a ei dih hna ti. Mah cu khaubok ṭhawng pipi nih cun an ṭam dih hna pakhatnak te. Cun zeiti an nganh takmi kha ti a dang khaubok pawl run an ra ṭhan i an ṭam dih ti. Cun an nganh takmi kha khaubok a no deuh pawl group an ra i an ṭam viar ṭhan ti. Cun a nganh takmi kha ti khaubok a hme tete khaubok dang pawl nih an ra i an ṭam ṭhan a ti. Pali phoih li voi li bak khaubok an rak zuang i an ṭam dih a ti. Skip Hexek timi pa Mexico i a ṭuanmi pa i a cawnpiaknak ka ngai i cu chungah hrilhfiah a ṭialmi cu hi khaubok hi ti voi ah lehmah pahnih an sau ti, an thla an sam ah lehmah panga hrawng a si ti. Cun zeitluk in dah hi khaubok a hong zuangmi hi an khi an hon zuan tawn an zeitluk in dah a ngan ti si ahcun ti, hiti a sau bak hi hiti khaubok i an zuan a cung a san hi pe 100 a sang te. Atu zo lo pe 100 tling lo cu mu ka ka he cu tluk chan pe 100 chan an zuang te. A ti hi a sau hi meng khat in meng thum karlak hi a sa ti hin an zuang te. Le cu ca cun dal hnihnak i a chimmi khaubok pahnihnak a rak zuangmi le bang cu ti an ka chuak i meizik bantuk a si i ti zeiti kha an hon rata hin ti khua mui ti ni ceu hmanh a phenh khawh ti ni ceu khi mui lak in a tuah khawh khawh ti. Cutluk cun khaubok hi a chah le pe 100 a sah le a so hi meng khat in meng thum tluk a sau i an thla an sam tikah lehmah panga hrawng si i cu khaubok runpi can rak i Judah mi Palestine ram i ummi vialte an nelrawn i an thing vialte le an hnah vialte an dum le an cinthlak men zeizong vialte voikhat an zuang an ṭam dih. An nganh takmi kha a dang a ṭhawngmi khaubawk run in rak ṭhan i an ṭam dih ṭhan ti. Cun a pathumnak cu zeiti khanai i an nganh takmi zong kha an ral an ṭam dih ṭhan i ti. A donghnak ah a palinak an ra an ṭam ṭhan i ti. A kawng dih. Mah cu kong cu dal khatnak caang li nih a chimmi a si. Cucaah cun zeiti maw Judah mi hna zeiti i ṭhang tuah u ti. Caang nganak ah dal khatnak caang nganak i ṭhang u ti. Nan i ṭhang a hau cang ti. Hiti nan cung ah tlungmi hi accident zong si lo ti. Vanchia zong si lo ti. Bawipa nih ka tuah ti hi thei u ti. Nan cung i harnak a tlunmi le ṭam hal i nan ummi le rawhralnak in nan ummi le hi dirhmun i nan phakmi vialte hi Pathian nih kan kawhauhnak hna le bia kan ceihnak hna si caah zei rel lo in um hlah u. Zeiti? I ṭhang u. I hlau u. Ti kha a cawnpiakmi si. I hlau u. I ṭhang u. Biakinn chung i thawh ding zong ngei lo lak tiangin biakinn chung i pek ding zong ngei lak lo tiangin mitsur hang zong din awk zong ngei lo lak tiangin nan mitsur vialte a ṭam dih tu le raithawinak ca zong pe awk zong ngei lo tiangin an tuah tu hna hi midang si ṭung lo e keimah ka si e. Kan mi nan miphun ning in cuti a ṭam tikah ei awk zong nan ngei ti lo tu nan paam cang. Din awk zong nan ngei ti lo nan paam cang. Harnak le muihnak chungah nan um tikah hin zeidang ruangah si lo cu te ti. National suffering nan miphun ning pin harnak nan tonmi zeidang ruangah si lo. Cu ruangah cun si le i ṭhang u law, i ṭhang u law. I ngaichih u. Thlacam u. Rawl ul u. Nan puan hi thlek ti hlah u. Nan thinlung hi thlek bauh dih u law Bawipa hmaiah i ngaichih u. Zeicahtiah biaceihnak hi a nai tuk cang. Ti kha dal khatnak i a kan cawnpiak mi si. Harnak nan tong. Tho u. Ṭap u. I ngaichih u. Bawipa sinah zaangfahnak hal u ti hi dal khatnak i a chimmi a si. Dal hnihnak i tunai kan relmi ah a hun peh ṭhan. Dal hnihnak zawn i a van chim i dal hnihnak zawn ah a hong langhter ṭhanmi a pakhatnak i a langhtermi cu zeidah a si? Bawipa nih hin bia a ceih thluahmah cang, a ceih taktak cang, a ceihnak a ra thluahmah cang a ti. Bawipa ṭhawnnak hi ahohmanh nih kham khawh a si lo ti. Bawipa nih mu bia kan ceih cang hnu ahcun mu vawlei cung i mi ṭhawng milian ngan ahohmanh nih kham khawh si lo ti. Zei bantuk lawyer nan hlan hmanh ah nan luat hlei lai lo tinak a si. Zei bantuk in sini hmanh ba u law zei bantuk document hmanh vai bat vai tlei u law nan luat hlei lai lo. A ruang cu keimah nih bia ka ceih cang hnu a dih bak a ti. Cucaah cun Cucaah cun nan kir a hau ti. Kir u ti. Tunai ka relmi kha dal hnihnak caang 12 zong ah even now ti a ti. Atu zong hmanh ah hin hiti nan si cuahmah i harnak nan cung i a tlun cuahmah zong hmanh ah hin te Bawipa cu a lung a sau, a thin a fual i aan ngaihthiam ko hna lai ti. Cucaah hi dirhmun pi na dir cuahmah ko bu zong ah hin Bawipa sinah hin kir ko law thla hi cam ko law Bawipa sinah na lungthin dihlak in kir ko law Bawipa nih na cung i dantatnak a timi hmanh khi ai lak ṭhan ko lai i ai let ṭhan ko lai te. Cucaah cun a pahnihnak a chimmi cu warning a pek hna i i ngaichih ko u law thla cam ko u law Pathian cu dawtnak zaangfahnak a ngeimi si caah ti chih lengmang a hmang lo te. Nanmah khi va rawk hna seh tiah Bawipa nih nan cung harnak a tluntermi si lo te. Zeite? Nan nun nan i chir i Pathian lei nan kirnak kha ding caah a si caah Bawipa cu zaangfahnak le vel le dawtnak in a khatmi a si te. Heh chat le maw tiah dantat chih lengmang le sual phawt chih lengmang a hmang lo ti Deuteronomy kha a lak cu. Mah kha kha a kan cawnpiak i cun na ti zeiti ka rel ti lo. Dal hnihnak zawn ah khan tunai zawn i 15 zawn ah khan a ṭialmi cu zeiti si. Nan dum vialte a hrawkmi kha keimah ka si caah ti. Kha kum i a rawkmi nan sunghmi vialte kha kan cham dih hna lai ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nan i chir bak ahcun mu ka sin i nan kir taktak a si ahcun mu nan rak rawhmi nan rak sunghmi kha lio nan rawhralmi vialte kha a dihlak in kan cham dih hna lai. Ti zeiti nih thluachuahnak kan pek ṭhan hna lai ti. A hlan bantuk kan kan sersiam ṭhan hna lai ti. A dermi kha a ṭhawngmi a kan ser ṭhan hna lai. A zaw a fakmi kha a dammi a kan ser ṭhan hna lai. Bawipa nih nan nunnak hi kan sersiam ṭhan hna lai. Nan fanu nan fapa hna thlaw ka chuah ṭhan hna lai ti. Ka thlarau kha kan toih hna lai ti. Ka thlarau kan toih hna lai nan fanu nan fapa le hna mang an man lai nan tar hna ka mang an man lai ti. Bawipa nih khuaruahhar in thluachuakmi dirhmun ah kan sersiam ṭhan hna lai hi ti kha pahnihnak i bia kan kamhmi seh chapter 2 ah. Chapter 3 dal thumnak zawn ah a chimmi cu Bawipa cu zumhtlak a si caah hin ti a mi vialte kha a kawh hna lai a khawmh thluahmah cang hna lai ti. Cun nanmah harnak an pemi vialte hna kha bia ka ceih cang hna lai ti. Nanmah vialte hachat maw an ti an ti hrammi pawl harnak an pemi pawl ningcang lo fahnak an pemi pawl a phunphun i a rak an timi pawl an domi pawl hna an that dengmi pawl hna kha keimah nih ka ceih hna lai bia ti. An dihlak in bia vialte ka ceih dih hna lai ka ci miding ka si dingmi ka si ti. Cun nanmah hi keimah nih kan uk cang hna lai ti. Keimah nih kan zohkhenh hna lai ti. Keimah hruainak tangah nan um cang lai ti. Zungzal in zungzal tiang keimah pennak chungah nan um lai. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucu Joel nih a kan cawnpiakmi a si. Dawmi nu le pa u le nau hna zohtu a si. Pakhatnak ah zeidah a fial hna ti ahcun i chir a fial hna. Nan lungthin tak in nan tuahmi ah khan i chir u, i ngaichih u law Bawipa sinah hin thla hi cem u law kun u law Bawipa sinah rak kir ṭhan u a ti. Zeidah kir a fial hna? Zoh sih Obadiah. Obadiah ca ka chim lio khan nan chinchiah maw? Nan i chinchiah lai ti ka zum a hla tuk ti. A luan ciami kum li hrawng ka rak chim. Of the book of Obadiah timi kha ka chim i. The book of Obadiah cauk ah khan hi Joel zong nih a lak tikah le khaka dirhmun kan zoh tikah Edom kong kan hmuh. Edom cu zei si ai phorhlaw ti. A rum le a ṭhawng le a fim le tlangpar ah khin bu a sak le cuka hmun ah khua a sak le hohmanh nih an tei khawh lo tikah ka tla ti lai lo, ka rawkral ti lai lo, ka sifak kho ti lai lo, ka har ti lai lo ti aa ruah i ai uah ai zum. Cun a ti a pahnihnak ah midang kha heh fahnak a pek hna ti. Midang harnak ton te hna midang fahnak pek kha a zeihmanh poi lo ti. Pahnihnak pathumnak ah zeidah ti rih kha a unau pawl Judah pawl an har tikah a bawm duh hna lo ti a zoh sawh hna ti zeiti vai cei hna seh ti. Cucaah cun Pathian nih Edom nangmah cu na u na nau Judah mi harnak an ton lio zongah na zoh sawsawh hna i an pawṭam zongah nai theihter lo, an zawt zongah nai theihter lo, an fa zongah nai theihter lo, harnak chung um zongah na nih sawsawh men na vai cei hna seh na ti na awi ziar hna kha. Cucaah cun nangmah nih cun an ka hrawk kho lai lo na ti nain vabu thingkung cung i vabu mei a kangh i a khangh bantukin kan ṭhit lai ti. Thingkung lungpang cung ummi mupi nih bu a sakmi a rawk kho ti lai lo an timi bantukin ka khangh dih lai. Thlichia ka hranter lai i ka thlak lai ti. Edom na rawk lai. Zei ruangah? Nai zum tuk. Nai seichiah tuk. Nangmah hi a sang bik ah nai ruat. Mi zei ah na rel lo. Midang harnak pek zei ah na rel lo i na u na nau har an ton zongah zeiti nai theihter lo ee. Amos ah a hon langhter ṭhanmi cu Amos ah Pathian thangṭhatnak nan ra music a phunphun le phunphun nan tuah ko nain zeidah ti kha social justice um lo ti nan lakah dinnak um lo ti sifa nih so numei ngakṭa nih so le santlai lo na zeirel lo nan khat i biadik um lo dinnak um ti lo nan rawk tuk ti kha kan cawnpiak ṭhan. Isaiah ah zeidah si? Pathian nan thangṭhat tikah nan pum lawng a ra. Pathian hi nan nunnak taktak in nan thangṭhat lo. Music le zeidang dang lawng a ra i sihmanhsehlaw nan chungah Bawipa ṭihnak um lo. Bawipa upatnak um lo. Pum ah nan ra, Bawipa nan thangṭhat. Raithawinak phun zakip nan tuah sihmanhsehlaw nan chungah hin worship timi taktak um lo. Hakai ah Pastor Van nih kan cawnpiak kan hnu ah Hakai chungah nanmah duhnak lawng kha pakhatnak ah nan chiah. Biakinn cu tlu nel nu le um lio ah nan zei poi lo i nanmah inn cu inn ṭha ṭha nan rian. Nanmah cu hnipuan ṭha ṭha, inn ṭha ṭha nan i cawk i nanmah ca cun heh chet maw nan ti nain Bawipa ca i inn lo a rawh cuk mak le Pathian caah cun nan siang lo. David siangpahrang keimah vial inn ṭha lo ṭha um hi Pathian vial puan thlam um cu a ngah lo ti. Cucaah Bawipa ca inn ka sa lai a ti tikah khan Bawipa ai lawm tuk a ti. Judah mi pawl nan nih cu nan sualnak cu zeidah a si? Nanmah ca vial ah hin a ṭha ṭha hei nan i chiah lengmang le hi Pathian ca vial ah hin nan siang ti lo ee. I chir u ti kha a kan cawnpiak. Malakhi ah nan pekmi thawhlawm vialte hna hi a tling lo. Nan pek tik zongah Bawipa nih a theihthiam ko la nan ti le ka kiak hna nan van put. A ṭha huaha lomi hna nan put a ti. U le nau hna Pathian hin na le hmuh a ngei bak lo cucu ho cio kan si amu. Voi mu kai pum kho lo le aw kan ti kho lo le Bawipa nih a theihthiam ko la nan ti lengmang kan ti lengmang le a ngaingai cu a theithiam lo. Theithiam bak lo. Pathian na le hmuh khi a neimi si lo. Bawipa duhnak tu kan tuah ruang tu ah hin Bawipa nih a dang vialte ṭuanvo a lak. U le nau hna voi tampi cu kan har tuk le Bawipa pek awk kan in nei lo le kan ti tawn le kanmah tein kan pawcawmnak ṭuanvo kan i lak le Bawipa ca pek awk kan nei lo le hei theithiam te seh kan ti sihmanhsehlaw Bawipa bia cu si lo. Ka sinah rak pe u keimah nih a herhmi vialte ṭuanvo ka lak lai ti Pathian bia nih a kan cawnpiak mi si. Cucaah cun na fawinak i chim ahcun kan caan ummi chungah van kal ko sih law a fawinak i chim ahcun tu zanlei ah thil pali te hi conclusion tuah ka duh. Thil hi pathum tein conclusion tuah ka duh. Pakhatnak cu Joel ah kan cawnpiakmi cu nan tuahmi vialte i ruat ta u. 2025 chung i kan nunnak vialte ka reflection tuah ṭhan u sih. Bawipa hmai i kan tlamtlin lonak kan chanbaunak vialte ruat ṭhan tuah u sih law atu cu ka sinah rak kir u cu lo ahcun mu biaceihnak le dantatnak nih dawh an hngah hna hi aw. Cu lo ahcun mu hinak fak chin lengmang nan tong lai hi. Sihmanhsehlaw nan i chir ko a si ahcun kaan ngaihthiam bak hna lai i kaan ser ṭhan hna lai, thluachuah kan pek ṭhan hna lai i keimah nih zungzal in kaan umpi hna lai i nan rawhralmi vialte me kaan cham ṭhan hna lai tiah a kan timi a si. U le nau hna, pakhatnak bik ah Pathian biaknak in kir hna sih. Judah mi hi Bawipa nih sual a phawt lengmang mi hna cu siasal nan bia lengmang ti. Nan ka phoh pian tak. Pathian cu mopa bantuk a si, Jesuh Khrih cu mopa bantuk a si. Kannih cu monu bantuk kan si. Monu nan si lio ah an dawh, va padang nan ka duh tak lengmang cu a ti. Keimah nak an dawh thil dang nan duh lengmang le nan ka phoh pian tak lengmang cu a ti. Judah mi hna a sik pengnak hna cu siasal nan bia. Nan ka duh tak lengmang a ti. Pathian nakin thil dang pakhatnak kan chiahmi paohpaoh hi kan siasal si ti an kan cawnpiak. U le nau hna nang te ni na hin na nunnak ah hin Pathian hi pakhatnak ah a si ve taktak maw? Kan si cio maw? Na caan nazi pakul le pali ah khin pakhatnak ah na chia taktak maw? Kan hnu YouTube ah ka hmuhmi Facebook ah ka hmuhmi pakhat te ka duh ngaimi cu Facebook te ah hin fang nga ca tlap thum te khi pakhat siama nu nih a thlir i fang nga cio cio an zeidah ka thlak lai ti. Sihmanhsehlaw a donghnak a phi chuam cu fang nga cio cio a thar a thar lo ai kha hmanh ah hin a pakhatnak i fang nga hi Bawipa sin a thla hmasat law a dang tu bil peknak ah hmang te. Cu si lo a pakhatnak vialte kha bil hna na pek ta cu dih hnu ah lu hmu yi hna na tuah ta i a donghnak a hleimi kha fang nga cio cio a mongh si hmanh ah Bawipa sin na thlakmi cu pakhatnak na chia ti lo. Cucaah cun na nunnak ah a pakhatnak bik ah hin Pathian thangṭhatnak in na rat tikah Bawipa sin in na rat tikah a fawinak in chim ahcun na nunnak ah a pakhatnak bik ah Bawipa pakhatnak chiah hi a kan cawnpiak mi si. Tuni kum thar ni ah minung tampi biakinn chungah nan rak ra kho le kan i lawm tuk. Kum thong nih le kum 20 le kum nga i aa pum lomi vialte zong kha Bawipa sinah kir hna sih. 2026 ah cun zarhpini pumhnak zong kir sih. Rianṭuan ruangah a ra kho lomi nithum ni zan pumh kan in tuahpiak hna rak kir u nithum ni zan ah. Sang pumhnak kan in tuahpiak hna rak kir u. Chungkhar pumhnak a tuah kho ve lomi cio tampi kan um lai. Bawipa sinah kir sih. Cu ve bantukin pumpak cio na nunnak ah worship taktak timi cu pumpak cio na nunnak ah nangmah hrimhrim nih Bawipa lei hrimhrim ah nifatin na nunnak hrimhrim ah Bawipa ṭihzahnak le upatnak he amah na biak ding le amah he nan i pehtlaih dingmi kha biaknak taktak kan timi si. A pahnihnak ah peknak. Peknak kong ah kan cawnpiak. Nan chaw nan va vialte ngaingai ten zeidang ca khan si lo cu ti. Bawipa rianṭuannak ca si cu teh. Cheuhra cheukhat thawhlawm vialte na thawhmi zeidang si lo teh. Nihin i na hmuhmi mei vialte hna hi cun cun pek ai pek cu. Aircon hna ai pe cu. Kan fale sa school vialte, ministry vialte, thlarau tlaihnak program vialte, cu vialte cun ai pe cu teh. Cucaah ni ni kan chaw kan va zong hi kir sisi. Kan chaw kan va hrimhrim in Bawipa sinah kir si. Cun a pathumnak ah kan tha kan zaang. Bawipa nih a kan fialmi kan zeizong vialte Bawipa sinah kan tha kan zaang hi Bawipa sinah kirpi hna si ti hi tuni caan ah sawm kan duh hna. Conclusion ah hi pathum te hin ka bia ka donghter lai. Pakhatnak bik i caṭialtu pa Not a Fan timi caṭialtu pa hi ka duh ngaingaimi cauk a si. Joshua van a rak ra i ka hmun ah hi kan GS pa ho in CBC USA ho in CCI in CYO in kan dong hna le kan lawmh ning hi ka han kan ra le hi he chat maw kan Facebook hi a khat dih hi u le nau hna. Sihmanhsehlaw Joshua van prit pawl cu Joshua van i teinak a hmuh tikah he chat maw kan au kan lawmhpi. Cun bawlung kan chuih tik zongah thideng in bawlung kun i a chuihmi cu pahlei khat an si. Zapi cu he chan maw tiah kan kut kan beng i McDonald kan ei pa i coffee kan ding pa i he chan maw kan lawmh. Cu ve bantukin hi pa nih ca a ṭialmi cu Jesuh prittat nan tam tuk e ti. Joshua van hi tlok pali ai thong lio an aho man in nan dirkam lo. Aho man zong amah bantuk zong nan i thong ve lo i tangka zong nan dih lo. Teinak a hmuh vial ahcun nan Facebook ah nan i tar. A ngahmi taisawm pi cu he hman in i thlakpi. Taisawm ngahnak ding caah aho man rian zong nan ṭuan lo. Bawm zong nan bawm lo, thla zong nan campiak in headset na maw tiah phaisa zong nan thawh lo. A taisawm hmanthlakpi tiang cu nan duh. Jesuh Khrih nih Satan pennak in luatnak ding ca i vailam i a put lio ah hin minung tampi cu a lunglawmhnak tiang lawng i parittat level lawng nan um. Bawi Jesuh hi parittat a hermi si lo. Jesuh Khrih nih a kan sawmmi cu kun chungah lu ve ral tuk bak a kan sawm. Jesuh nih a hermi hi parittat a har lo. Jesuh nih a hermi hi zei si kan ti si ahcun amah zulh a si ee. Jesuh Khrih a cun i a cuanmi prittat paohpaoh kan um sual a si ahcun kir sih ti hi a kan sawm ve mi a si. Minung tampi nih hin Bawipa changreu na karhter ti an zul le Bawi Jesuh Khrih nih kan thei hna lo ti. Nanmah thluachuah hmuh lawng a duhmi pawl, khuaruahhar ka tuahmi hmuh a duhmi pawl kan tuahpiak nai sai hna lai lo ti. Pahnihnak cauk i a ṭialmi ka duh ngai. Right now media rak zoh ṭhan te um hi pahnihnak i a ṭialmi hi Everyday Revolutionary timi a ca ṭial. 1040 window timi hi ram 60 le ram sarih hrawng an um i vawlei cung thawngṭha phak lonak te an kawhmi ram a si. Mah cu ka ram ah cun hi pa nih ca a ṭialmi cu ram 60 le ram sarih ah hin Khrihfa ai timi minung tingli an um ti. Ramdang in rianṭuan ah kalmi an si nain minung thong 40 te lawng hi missionary in nifate rian an ṭuan pah in an tangka hmuhmi te hi Pathian caah tiah an thawh i an nunnak hi e thi ah nun ah tiah Bawipa caah an nung i tingli cu paw caah an nung ti. Paw Khrihfa an si e. Nifatin te tangka an hmuh le cangka nih nuamhnak ah an duhmi an ei le thil an i cawl an duh paoh nuam tak an um i minung thong 40 lawng ram khat ah minung zaruk hrawng te lawng nih hin thilo nung lo an nunnak hi Bawipa caah an pek e. Nihin Khrihfa tampi cu Pathian rianṭuan hi pastor te le evangelist le upa pawl le zeimawzat pawl caah hin an ruah i a dang paohpaoh hi cu nifatin te kawl ka kawl i hmuhmi paoh ei i din i nuam ngai i nun tiang lawng an i tim a ti. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a kan fialmi cu pastor he tor lo he member he ngakchia he upa bik kan dihlak i Bawipa ca in nun hi a si ee. A donghnak i hi pa i a ṭialmi cu discipleship ca a ṭialtu pa sin ni thum ni ah ka chim pah na. Hi caṭialtu pa nih a chimmi ka duh tukmi cu Khrihfa tampi cu ti pakhatnak Pathian dawtnak nan thei. Pahnihnak thla nan cam cheu. Pathumnak Bible ca nan rel. Palinak pumhnak le hawi i hawikomhnak tiang ah nan chuak i ti khakhan nan dih ti. Sihmanhsehlaw zei ah dah nan bau ti ahcun kehlei kap si ti. Vailamtah tung zoh law kehlei kap zawn cu weakness ti. Bawipa ca i Khrih tehte ca i nun ve hi nan bau. Minung tampi tham cu thla nan cam Bible ca nan rel le nan i pum le cu pin zeihmanh tuah nan i tim ti lo. Nifatin te Bawipa ca Khrih tehte ka si i nifatin te hi keimah ka nunnak hmangin zum lotu hna sinah sunparnak ca zeitindah Bawipa ram kaunak ca ka nun ve lai. Ka kawlmi tangka te hi pennak ca zeitindah ka pek ve lai. Ka thazaang hi pennak ca zeitindah ka nun ve lai. Ka fimthiamnak hi pennak ca zeitindah ka nun ve lai. Keimah mang ka sungkhur khar ah zeitindah Khrih pennak ca kan nun ve lai ti nan nei lo ee. U le nau hna, Jesuh Khrih hnuzultu si loin, sorry, Jesuh Khrih a uar sasawhtu prit si loin, Jesuh Khrih hnuzultu si hi Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Thangṭhatnak in kir hna sih, thlacamnak in kir sih, chaw le va in kir sih, prittat level si ti loin Khrih ca bak ah nung vemi zumtu nu le pa si hna sih. Cu rak kir u. Thluachuahnak kan pek hna lai. Cu si lo i atu ning te nan kal rih a si ahcun nan hmai ah biaceihnak le harnak nih dawkaw an hngah hna i ti hi Joel chung in Judah mi pawl a chimmi hna cung tu ni ah thazaang pek le hrawm kan duh ve hna si. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Kan dihlak kan dir lai, thluachuah thangṭhatnak kan sa lai. Ti le rawl ca le donghnak he keimah thla ka cam lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang tei le vancung khuami Mi zakip nih thangṭhat u sih. Bawipa kan biakmi kan Pathian, nihin chun Bawipa sunglawi tukmi ni thar kum thar ni hna zong nangmah thangṭhatnak in Bawipa caan na kan hmanter i kan hramthok in kan donghnak tiang lam na kan hruai na kan umpi na cungah kan alawm na min kan in thangṭhat sunpar le ngannak vialte Bawipa nangmah ta si dih ko seh. Kan tuah kan sermi vialte hi a rami vialte hna kan nih ca zongah thlarau lei ah thazaang kan laknak le nangmah lei kar kan hlannak zongah a kan bawmtu a si khawhnak ah thluachuah vanluhnak kan pek piak ko. Bawipa kan i pum dih hnu ah hmunkhat te ah ka hmun ah Khrihfabu nih timhlamhmi din einak in caan hman rih ding kan si. Kan ei din dingmi vialte hi Bawipa nangmah nih thluachuahnak kan pek piak rih. Kan nih caah kan dam kan ṭhawnnak ti le rawl ah le pakhat le pakhat naihniam tein dawtnak in kar kan hlannak ah kan bawmtu ti le rawl si khawhnak ah thluachuahnak kan pek piak ko. Chumchuangtu vialte hna na cung zongah na thluachuahnak tlung ko seh tiah thla kan cam. Tuni Bawipa thangṭhat awkah a rak chuak khomi zumtu fanu fapa le vialte ngakchia bik in upa bik tiang kan dihlak cungah le online i rak kan telpimi zumtu le nau hna nan dihlak cungah le CBC Khrihfabu chungtel member ngakchia bik in upa bik tiang kan cungah hin kan Pa Pathian i a kan dawtnak Fapa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu atu le zungzal dongcat loin hmun camcin ko seh. Amen. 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 Hmanthlak a duhmi pawl kha pulpit cung zongah hmanthlak khawh a si lai. New Year a hmate ah rak hmanthlak cio te hna u law.